tai le te leo whai kata. Tau au e wha umati ai le wha ale anganga. Ona ole ngau au pua ngau le ala. Ai o te ono sa i pea e sa mali inuma. Ina ia o maua tu le tauruma. Le manu ia o le ona le ea e whaamamau. Ua tā ua mai, ua saunia o amu. Ai o te ono sa i pea e sa mali inuma. Ina ia o maua tu le tauruma. Le manu ia o le ona le ea e whaamamau. Ua tā ua mai, ua saunia o amu. Ai o te ono sa i pea e sa mali inuma. Ina ia o maua tu le tauruma. Le manu ia o le ona le ea e whaamamau. Ua tā ua mai, ua saunia o amu. Ia tau le taua o le whaawaiwai. Whaamoe moe atu i le tua i whaamalosi mai. O le tali pupuni lea mai whaingata. Na te pui pui mai ia i tāua. Ai o te ono sa i pea e sa mali inuma. Ina ia o maua tu le tauruma. Le manu ia o le ona lea e whaamamau. Ua tā ua mai, ua saunia po amu. Ai o te ono sa i pea e sa mali inuma. Ina ia o maua. I le anganga whaaloalo mātou te whiawhia e John Folofa ma whaatalo whātu sa moa le atunu pele. I lo malai fo mai whanunga fōu nei tae ao le aso lulu nei. Aso lua se furu lima o le ni maa sina o se tema. Lua afe lua se furu malwha.
O le tautua nei si fonga la mui Wellington ni le Samoa Capital Radio ua toe amatalia lana tautua masani. A alo mai o le tātou mumui le tua le tātou sauni ngā lotu. Taitai e le sunga le tausi matanga ruenga Reverend Missy Fa'aseu o le Kalesia me tutisi Samoa i pitone usimaya le whafonga. O folofa ma whātalofa i le pa ia ma le mamalu le atunu le nita e au. Ma loa fua i lau maua le anga le leio le atua i lutu soifua. La i matafi ma le lange mama. Ma loa le soifua manuia. Pero maia o le atatu tapua i le atua i le nita e au. O le atatu tapua i atu i le atua. O fia ina wala tō whai mai ia te au tātou te o i le whare o Iova. Jerusalem mai, e tutu o mātou vai o whai tutoa. Wāti nā e Jerusalem e peio le ai mo whisota i whātasi. E o ai i tu ainga, o i tu ainga lava o Ioha, o le tu la fono lea ia Israelu. Ina ia vivi ia tuai le suafa o Iova. Te o tātou te talo. Ki o maia oia nganga pa ia, tātou mafuta whātasi, i le tāpua i ngā rogo tunuu, o le a whaia i le neita e au. A wā au noa ma oe le atua, e whaia fua o mātou wha moe moe. O mātou wala au ma le nganga maua lalu, ki o maia e te taitai le tāpua inga. A wā o ma wha tonu mātou, ia la uma o le tāpua inga e te tau na mātou tāpua iai. A wā e te tau lava na mātou tāpua iai te oile nganga a toa ma le whamaoni. Ma iai upea levi inga i lou suafa e whaavavau lava. Amene. Tātou ke pese i le pese o saunia. Olo alo patele mai, Yehova mai lunga, Mate i tātou mane i tanga, Tama o ngata, Nasi lapi a mai eia, Lela lola mine i satele ai, e pongi sa ma mi o ma se te nasi la mai o ya walo faya i tatou o lea na fo a i na mai lona lo Yesu la maliu ti ngā oia ia orai tātou le nei ia tā toki ia mata tātou wha amanu. Pai tau ino le fionga pa ia le atua, tusi whasino ino le nei aso, tusi o whailaunga, o lona mata upo e lima o te whaitau ina mai le whaiupo mua, a ngata i le whaiupo e fitu. Whailaunga mata upo e lima, mua a mata ai le whaitau e whangata i le whaiupo e fitu. Pāwhonga maia i a fionga pa ia aro tātou tua. E whai tete i au vai pe ae atu i le whale o le atua. Ia le wha lata atu fo i e wha longorongo. Ae aua le wha lata atu. E vatu le taulanga e vale lea. Aua lato te lei loa ua lato whaia le mea leanga. Aua le wha vave e lo ngutu. Aua fo i le wha tālise e lo loto. E whai atu se upu i ruma o le atua. Aua o i le langi le atua. Aua e le lalo langi.
o le mea lea ia i titi ai a upu. Ua o le tele o me fai e tupu ai le miti. O le tele fo i upu. E iloa ai le leo o le vali. Pea e tautō se tautonga i le atua. Aua e te whakuai o na vatua. Aua e le fia lava o ia i e vale lea. Ina e whaia le mea e tautō ai. E siri ona le lei ona le tautō i lo tautō a e le avatua. Aua ne ianga sala i lo ngutu. Aua fo e te whai atu i luma o le angelu. O le mea se lea. Se ale mea toa sama i ai. Le atua i lo leo. Ma whale au ngā ina e ia le ngā luenga au lima. Aua o le tele o moe miti. Ma le tele o upu. O iai mea whātau waa. A ia e matau i le atua. Ta taro pēa i le mana o le anganga o le atua. E manino ma mala malama ai. Lau whaafofonga ma la tātou whaalongolongo. I ana fionga whaitau wina i le nita e au. Ma ia tū mau pēa i le atua e whaamanu ma le vi inga e whaavavau lava. Amen. La unga le suafa ma malu o le atua le tamaa, le alo, ma le anganga pa ia. Au tū o le nita e au, ia whaapa ia ina oe i luma o le atua. Ia whaapa ia ina oe i luma o le atua. A sa mele whai upu e mua o le tusi leo whai la unga e lima, a le whai upu mua. Ia e whai tete i au vai, pe a e alu i le whale o le atua. Ia e wha lata atu fo i e wha longo. A e aua le wha lata atu e a watu taulanga, a e vale lea. A wala tau te lei loa, ua lato whaia le mea leanga. O le whato nunga ma le whamanatu ia Israelu. I le tāua o le tausia le lei o sauninga tau i le atua. A e maisa o mea ta tau o na lato whaia i luma o le atua, ma vatu i le atua. O le fina ngalo o le atua, i atu ma ti e pea le atua. Ma ia o ma tonu pea i lo lato wola, sauninga ma mea uma tau i le atua. Ua ilu ma mea le fina ngalo whaalia o le li. Ua ose a onga tā ua foi, mo le tangata. Ina ia taula i ai le vaai, ma ma fau lo loto i ai. I le mea ta tau na fai. E tusa ma le fina ngalo o le atua. O lono winga. E ta tau i le tangata. O na whata ua le fai o ia, ma tangata o le ainga o le atua. E ala i le tausia whamaoni o mea uma. Na whatonu ina ai o ia. E te tau i le tangata o na savali i ala uma. Ma tausi i mea uma. Ua whatonu ina e savali ma ola ai. Te tau fo i le tangata o na tu mau ma lofa i le li ma le loto atoa. Ma le anganga atoa. Aua lava le au matapua i atua ese. Aua o mea ino sia ia i le li. E le fia fo i ai le li. Ia au na ma le whamaoni i le atua e toa tasi. Ma taritonu i le maalosi o lona mana lawe ai. Ma ia ola whapa ia ina. Ma ia ola whamama ina. Aua o mea taua ia i luma o le li. O tūranga fo ia e matuata tau i le whale o le li. E le mo mia aini mea whale tonu. E le mo mia aini mea whaala tua. Ni mea le ma le whapa ia ina. E le mo mia ai foi ni mea wha afa. Ai nao mea le lei. Mea sili. Mea ato toa. Mea tonu ma mea whale nganga. E lei tio lava le atua ia Mose. Ina o sauni Mose uru fale iona lau ele. Pai mai le atua Mose. To ese o se vai yo vai. Wa o sa lava le ele o lo e tua nei. Se ale winga.
se ale winga o ia mea. Ave ese se vai o nu ese. Ma nu whapau tau o lo e sauma oi. Ta tala ese se vai na e fasio tia ai na iku pito. Leanga e sa mea na. I ele o lea tua. Ia whama maina ma whapa ia ina mua mua oi. Ona e uru fale ai lea I ele o lea tua. Le winga leo le fina ngalo o lea tua Samoa. Fa ete. Pe a e alu I le fale o lea di. Leanga o lea fio anga ia fio ai lea tua. O lea fio anga sa. O lea fio anga pa ia mama manu. E le ura vale iai se tangaka. Ma e le ho fo iai se mea leanga. Fina ngalo o lea lii. Ia whama maina ma whapa ia ina e tā ua. Ai tātou te lei uru whale I lona maota pa ia. O lo tātou tō manga siri lea. Tātou te mafuta ma whātasi whalea nganga ai. Manu tātou wali I o Yesu Keriso. Tātou wō iai male loto whātua tua. O iai male loto mama. O male loto mauti noa. Tātou te mau ai whalumanga whalea nganga. Wa uma ona saunia e Keriso. Mo oe mau ma tātou uma Samoa. Ia whapa ia ina tā ua Samoa. I luma o lea tua. Amene. Si o tātou te talo. Tala mai le langi, loma malu, ma lou siri ese. Whaalia fo I le nei tae au. Lou matango fie. Lou whamaoni. Ma lou alofa. Ma lo le pule. Whaavitai anga le lei. Tua nai le pongi sa. Sa mo moe ma malo lo watunu. Sa mato whaangalo oe. Peitai. Sa ele whaangalo lo watunu umaona tangata. Le ala leo lo mato wala whaisi a sia I le nei tae au. Ma wa sa e tausi. Ma a pele le soifua. Ma lo mato wala. I o au anga le lei ma o au alofa. Ni ia oe le tua. Ma wa te whaia pēr me siri. Ma mea siri. E wha mari lie. Ma wha sia ai. Lo watunu maona tangata. Paftai lo le tūlafo ino Samoa maona tangata. Ui lava I le ano anua I o mato whare tonu. O leu mo mato matanga. E tai wa lea lea ma pāpuni o logo lofa. A o logo wha wau pelo wanga di lei. Ma wha sa fua logo lofa. Mo Samoa ma I mato uma. Ma lia I lo wanga le lei wha vitai tele I mea le lei uma lava. Ua e ta pena ma saunia. Mo le soifua ma lo mato wora. Whaavitai le nei aso fau. Whaapopo yaso o whaita wina o lo mato wora. Mau o le malosi fau ma le ora fau. Whaatino ai fuanga ma lava singa ma wha moenga. Ai meise so se mea te fina ngalo mato te whai. Vi ia oe le atua. A wau noa lava ni mala. A wae au maia manui le nei tae au. Ua mato mafuta fia ai. Ma nai o mato a inga. O le atu nuu. Ai maise nai a mato whanau. Whaavitai le tele ma le ano anoa I o uta mau a inga whaasa fua mai. O au whaamanuianga. O au mea alofa ala ese mai. Tausi lo mato wola I le tino. Ai maise lo mato wola whare nganga. Ma lie le nganga, ma lie loto. Vi ia oe le atu. Whaavitai lo wanganga pa ia. O le mahalusi anga leo a mato fe au mangaruenga. Le nganga mato te mawhai ai me malava. Pe whai ngō fie pe whai ta. Lava ma te toe lo nganga pa ia. Pe whai ngō fie ai a mato fe au mangaruenga. Whaavitai lau tusi pa ia. Ma le upu sa mato tala noa ai le nei tae au. Ma wha so ai ma logo tunu. Whai lava ma malama siri o mato wola. Mato te sava vali ma ola ai. E tusa mahala o lou fina ngalo.
Whaftai ia ke riso. O lena pua ngā matinga ina. Ma wale tongi o la ino o mātou se mo mātou leang. Tu maule vi ima ia te oile nei tai au e whawawau. Pangā lea li ie. O i mātou lava o tangata o le foto o le anga msese. Tangata anga sala pea. Tangata whare tonu pea. Ao se atu nuu. E o ese pea ma oile atua. Tele o taimi. E whaia lava o mātou loto. Aua wha ngalo lava le musu musunga loa nganga pa ia. Awa le tamai. Wha mole mole wha maa ngalo mailo utunu. Wha maa ngalo au e kare sia keri siano uma. Wha maa ngalo mātou a inga ta ape masara lau au i so se tafa o le lalo langi. Wha maa ngalo foi. So mātou whare tonu. Ai maise o so mātou le wha maa oni. I le taita inga o lau se au ma lau ngā luenga. Ai maise lava le atua. Le vāno nofo ai o i mātou. Mo mātou uso a tangata. Te le lava o taimi. E ono a whaina i lātou. Ono a mātou whamtalanga. Ma le taita inga o lau se au ma le ngā luenga. Le ri ie whamole mole. Whama ngalo mai. Toto ke diso. Wa lava ma te toe. Ma tau te maa ngalo ma mai. Ma ola ai i logo tunu. Alofa mai ai le nei tae au. Whamanuia Samoa ma ona tangata. Usua i se au ma ngā ruenga o le nei tae au. Ta talo lava le atua. Ia malu le soifua ma lo lato wola i oua au. Ma ia e whamanuia ia lato fe au ma ngā ruenga wa amataria i le nei tae au. Whamanuia alo ma whanau o whea ngai ma awa onga o le nei tae au. Mau o le poto. E leo le poto e mita ai. A le poto ina ia iloa ava ma matau ia te oero o mātu o tua. Uia ta māma tina mātu tua o le atu nu. Whao popo le soifua ma lo lako wora. Ma ia iairo wanga le lei mo i lātou. O ai o mawhatia, o ai o tinga aina, o ai o mamai. Le li ie, pa yatu, pa yane, pa ifo. Le mana oua au wha malolo. La vea i ma whaola i la tau i oua au. O ai foio, o le mautonu i le neitai au. Le atu wai, ia iai le nganga o le atua. Alo whangia au e kare sia keru siano uma. Ai maise o mātou a inga ta ape masara lau ai. I so se tafa o le nei lalo langi. Ia iai o manuia. Ma ia iai lo wanga le lei. Mātou ta talo. Anga le lei lau whai ngā ruenga. Ma le lātou ngā ruenga mōri mau. Ia tupu pēa le tala le lei ia te oe. Maua pēa ni a nganga se tere. A wā oe ma lou fina ngalo. Manuia le siu whaunga o le lau mua ma le ngā ruenga whita. Tau longo i le atu nu, ai maise o awa noa ua maua. Mātou te whai loa ai, lo fina ngalo e ala i le neitai au maaso uma. Ia iai au whamanu ianga mo i lantou uma lava. Ia mātou ta talo, e le ngalo lava, nisi o mta ngā ruenga. E ngai foi le whai unga o le neiva yaso, po le nasu sa. A wale fola ino lo fina ngalo. A wale whafafonga anga Samoa. Mātou ta talo le atua, ta penanga masawi uninga uma. Ia iai le nganga oe, whamanino ma wha, malama lama, e loa nganga e whaingo fia ai mea uma. Whai lava ina ia maua se vi inga o laua fionga. Ai leo mātou ta ngata. Tu pōle ne yaso tātou mafuta. Leo ma pui malu lo mātou wona i ou au. Ma mao sa tangi. Aua nei maua se ava noa. E lave ia mātou fe au ma fuafuanga ma lava singa. Aia tātou ma futa pea ma oe ta mā. Nei ma ia o i le whaavavau lava. Amene tu mau i lunga o Samoa ma one tangata ma i mātou uma. Lo manu ia tele le atua le ta mā le alo, ma le anganga pa ia. Nei e whaavavau lava. Amene. Amen.
ia le tua sa mo le atunu pele le nei tae au le na ua whaafonga le tātu tunu. I le tātu sau ni ngā lotu whale ainga teita ia le sunga tausi matanga luenga Reverend Misi Whaaseu o le kale sia metu tisi sa mo le matanga luenga I Petone. A vei leo whatau vae whai mafonga tau mune mole o le tātu tunu le nei tae am mole le ngang whaafatai ma le whaamalo le sunga tausi matanga luenga ono le tāpenanga mātungo while nei tae au le upo le atua o talo sanga molia foi a wale alo fai volo tātu tunu I whiau mga luenga o nei aso. Talo I whaatumu pe le tua la uto wale teite eina o laf maa moe o le tua I le nai tua o tovine whaftai foi mo lau fai pese I ama vi ingo le tua nei tae au manu ia tele nei aso. O la vi ingo le tua te te liu mai wha wau tau tua le siu fongo lo mua le nei tae au whaftai. O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo I le langolango a le New Zealand On Air.
Ata o le taia, si ufofonga o le laumua, aso ngafua I le aso foraile. Ata o le taia. Io o le polo kalamele nei o le ata o le tae au, I le nei fo ia so lulu a so lua se fulu ma le lima o le nei masino o se tema, I le tātou folongo le neitu sanga luafe lua se fulu ma le wha mātou te o folofa, ma wha talo whātu le nei tae au ma le fua mai o le tātou tunu, I whanunga fo o le nei aso vi ia le lofa ma leanga lei, o lo tātou tāpa au sili langi, o mwhai o na mole mole mai lau so I fua ma so mātou nei ola, le u tātou tue whetapa I fo I lungo peau ngalu le ea, se isi whao popongo le tau tua ma le waunanga a le siu fongo le mui Wellington le Samoa Capital Radio. A tala watu le nei tae au I le tāpo inga whio o tala lei, o na tofi o tala lei o lo wha no manua wasi manu o Samoa mo neima tae au, a tala whatu le tātu tau tua nei tae au ma loro suifu manuia, ma lo fo le tau a tai wha tala whatu fhoi, I nei o tātu tua asina sina o ta mama tina ma tua, o lo tāpo I mi mota malawa, ia, Ola muri la, ia wā fo I le whaafonga mai o le tātu tunu I tāpo inga, I le alawhaivo le tātu tunu I whia mga luenga I le aso ma le aso, a talo whātu I le nei tae au ma lolo sui fu manuia. A vei I fo le newa noe mo le atuai fo I le whaatalofa, whātu au fo I le fionga I le komisina muolunga o Samoa I Aotearoa nei, mai se fo I le whanatua le tātu official komisina I Wellington e whaatalo whātu I le fionga I le mtua usoli I masanga,
a pe fo le tātou o whainga nuenga ma lolo sai ma lo fu tau ina o le tātou tunu ia o te ro nei ma lolo se fu manuia ia o le tātou polokama ato tā ma sani ia solulu taitasi la o tau o na ne mari me tui tō whinga whai walu liu tātou whiloa i si teimi o le tāo nei ia o na whaatasi mai fui leo tō whine le tau sala ia ana wha solo ma te taito lui nātu lo tau pa ia malu tau malu i le tātou mawhitanga i le nei tae hao. A tala whapitoi tātou wompa anga i lungo le tātou apio fōlinga. I lato leo mai mō mai i lungo le tātou alata o le YouTube channel. A tō fōi along whalongolongo mai lungo le tātou api whalongolongo. A le ngata fōi lea lungo le tātou penga te whailangi www.samoacapitalradio.co.nz. Ia maa lor sui fumanuia. Manatu o lo tātou tau whai tusa. I le alofa malanga leo lea tua. Pai sina malu lua fo le tai au ia o le ma nei o le suru mātou o fio le la i whawhone o le tātou ofisa wha sa lau porro nei ia i le lima tasi man Gavin Avenue mātou o fie le la nei asovi ia i le atua i lo nā lofa mronanga lei nei tai au o tātou o le whai mai foi i le aso wha o popo i lo tau sui fuma so mātou ola ia i le whangarina foi la tau ala whai mai foi nei tai au i whanunga i o le wha noa ia ono le vala upa ia le tu ala le maliu maloti ia o le fina ngalo lava leo le tu mo i tātou ia le waso i lo teimi e foi lo waso ia e wha mana vina i le tu o tātou ngaluenga ia o le naunau te inga ia tātou maua leo le wha vau ia o le naunau te inga nao tangata soi fua ma tangata wha tua i le tua e maua leo le wha vau o lo saunia i lo tātou tua ia vi ia le tua nei tai au su mai a tala mai au atu lima fatu au atu tatu proklama atu tau la tatu mafuta nei tau tau lava li tulai luar tatu tau tua awana i misia tau tua mna unanga si ufonga lau mua ni yaso tau tua mo oil tau tua fatu tuina se lia mana tolu se fulu tau sanga le tau tua si ufonga lau mua i Wellington nei mo nei o tatu tangata Samoa ia lo mai o tatu proklama atu tau pesi atu ia le Fifi College in late time tau ia o manu o le vaveau tala tu futatu proklame good morning talofa malo sifua.
Toe fa tala fantu nei te mo le tae o sina vai ngal nei le talo le tau ma le talo le tai wa fo I fufuanga o le aso lulu nei aso lua su lima o setema. Le ono ta ua le mātunga o whio le sulu ai o le lai le nei aso I le laumua I Wellington I pori rua nei a pena winga o le tau le nei aso I le laumua mātunga o whio le sulu la le ise ao le avaia I le langi. Se fuma le whātika rile fua le ea vevela Iwa tike rile fua le ea mawalalo mo I tātou I laumua I le nei aso. Se vainga le aso a tae ao lo walu I mai lo official wa ai tau o le atu uluai ti munga wha malu winga o le tau a wo le aso tofi le mo tātou I laumua wha pia nuu tuaha oi. O se vainga le au te lenga o le tātou tunu ia New Zealand nei aso au te roa au kilani mātung o fia nei aso mo utou langi lei tauranga rotorua taupo ma na ile sulu mātung o fia le la ia mo le nei aso. Whaasolo atu I nai a Mastone ia ai le ngata fo I nai Palmerston North mātung o fia le sulu la nei aso I le motu I lunga o nei fo I atunu. Tātou se atu le mautu I saute ni le soni mātung o fia le sulu la mo utou Christchurch, Timaru, Dunedin, Invercargill pa pena fo I winga o le tau o lo valu I mai mo le nei aso o lono winga le autolenga o Aotearoa New Zealand nei aso langi lei mātung o fia foi le tau mo I tātou. O sina mainga le talo tai tau mo Samoa le nei aso ia fa maluina I le nei tae au mai le official va I tau I le afoli July 5 le tau nei. O winga le tau o au o savili o tua o loa savili mai saute I se sae o lo ofitia I pia le atunu pa tasi ai au mana I timu e afia I le atunu I niso taimi. Mo polu masavai I nei aso e langi lei ia mana I timu e ono iai ia wo I niso taimi ia matimu puu e to ulu va solo ai le tule sa I sauti sifo ali pata sa pata si umu le fanga ia tulanga na wingo le tau ia mo falefa ia apia ia manono ia langi le nei aso nei timu e ono iai sai matu I sa o savai sa longa nga ia tu sa le aula langi le foi nei timu e ono iai matu I sifo a vao a sau fale a lupo le wingo le tau se iwanga nā ai nei timu. Sina wainga nā I le talo le tau, mo si o tātou tunu I Samoa I le nei aso. O le talo le tai mo I lātou la whangotoina fo I ngā tai whale o le laumua I Wellington nei. O lo o pere tai Wellington le nei tai mo le tai ao, fuafua e toe sua le toe 20 minute le sifumatasi le tai ao nei. Toe pele le a te alai tito le July 5 I la fiafia nā nei. Fuafua e toe sua I le afoli July sifumatasi le poa nā nei. Pori rua o lo pele tai le nei teimi, pori rua mamana, fuafua e toe sua I la uli le toe kuata I le lua I la uli nei. Fuafua e pele afoli fitu I le afiafia nā nei. Mana tua le saunga le mu, I lunga o ngā sami mo o ngā vai, me se lava I la tō le whangotaina, I la ngā tai whale mana tua lau ofu wha aula aua nei ngalo, pe a whao le te aga I atu lunga le vai whawhatai. So winga le tupe nei tae au tātou se mai mo I la tō la fuina se leni Samoa le o tātou a inga, tā si ta la New Zealand le yaso mawili ta la lima I vasene Samoa. Tā si ta la New Zealand mawili ta la lima I vasene Samoa. O le malo ta la New Zealand I le yaso I Australia, mawile iwa sfutasi sene, iwa tasi sene. Malo ta la New Zealand I Amerika, mawile ono sfulua sene, ono lua sene. O Samoa la vai le yaso tā si ta la New Zealand, mawile ta la lima iwa sene. Mana tua awa unanga isi fale tupe, ma isi fale telefoni mwhai o na lafo iau te tātou tupe I Samoa. Ai moli whaftai man whamalo, whaftai langa lei, o sāwfo I mea whai anu, mea whai e kāle sia, ai mai se reo tātou ainga o lo whamuni mai Samoa whaftai langa lei. O le avanomo whamunianga o aso I fuma aso whanau, whamanatu atu pele tātou I meli aso whanau at samoacapitalradio.co.nz. E mwhai ona tu mai isa whamunianga e tōla lau inatu I lunga o le tātou polo kalame.
Ai o le maul nei me le fionga pa ia le tua le asolu sulima nei. Mo mai le lau tuisa salamo. Salamo e ono sultasi. Au lono foi upe fitu. E ti o ia e whaavavau I lumo le tua. Ie saunia le lofa ma le wha maoni. Ia te leo ina ai o ia. E ti o ia e whaavavau I lumo le tua. Ie saunia le lofa ma le wha maoni. La te leo ina ai o ia. Ia o le mauna mo nei aso. Manu ia te leo tau aso I fua. Mo le atu whamunianga tātu ala leo. Meso le tātu tru. Ia tau umalava. Pamana tuina o tau aso I fua nei tai au. Tala lei maa tau pese nei. Pese le matau tia o le tua. O au dia mai I le neisi tau sanga. Pa popo ilo tau se fua maso mātu o lao. Ia tala falava o smel whafonga o tala mena tupu laulangi nei aso tātua o lia le aso 25 o Septemba. Le aso nei tūsanga tasi lua tolu fitu na tusi ele lenga tua o I le vau engelani maskotilani whengenga ta o le Treaty of York. O le sol tūsanga e tasi valu tasi iwa o le te le o le sao missionary te tonu le atunu neo New Zealand.
o misionari Wesley na mai le kalesia me tisi na fsonswani a maia i le hani tonu New Zealand mo me le pi. A o misionari la ia o tangata suafa ia Samuel Marston o le kalesia Anglican Church. La tau ia na maia ia le vine tonu New Zealand matoto ina le so nu le o Kerry. E lo tato lo te le fatu anga vine New Zealand fa mel maul misionari. Ele lei tele ele o New Zealand to le lei le tau le lei ia le vine. O le sol tu sanga e tasi valu fa na tofi ai Reverend George Turner ia mahari e te ia le misiona na fatuina i malua. Ia le utau tu ilo nei ia le London Missionary Society ia le o fai lautus pa ia i malua. O le sol tu sanga e tasi iwa tasi lua na fa vai ai le University le Columbia University ia mo tangata fo ia tu stala tonu lao New York City. Ia fa fonga mai o tu stala na onga le University le ia o le sol fa vai tu sanga tasi iwa tasi lua. O le sol tu sanga tasi iwa lima na fa vai ai ia le fuava al malo o Jordan. Ia po le Royal Jordan Air Force. O le sol tu sanga tasi iwa fa lima na fa mawin nine fa itawa fa itanga Samoa le tonu Samoa. E ono sfulu valu afe se lau iwa fitu. O leo whaio Samoa lawa i e ono tasi afe valu se lau ono fitu. Fitu lima tangata maisi atunu o le Pasifika. O tangata i Europa e tolu se lau li maiva. Tangata Saina, lua se lau iwa wha. Tangata fo i e maisi fo i atunu o lima afe ma le fasfulu. O isi fo i tangata maisi moto le Pasifika e lima se lau lima. Maua ele tu ufata singa. Ono sfulu valu afe se lau iwa fitu. Fai taua whai Samoa le sol te usanga tasi iwa wha lima. O le sofol te usanga tasi iwa lima ono, na whai tusinga ingoa Amerika Samoa, o leo whai o tangata luas furu afe se lau lima wha, tuala i titi a. E na ofo lava malo o wha tasi na o maitau atu tusinga ingoa. E ono ta maititi ele ngari i tō tasi. Pe ono ta maiti, no inga matua tō tele au wha nau, na taimi neila. E lava a inga wo o atu alta isfuru iwa wha nau. Ia ale ngari i. O le aso nei tu sanga tasi iwa ono tasi, ia na whai e fol tu singa ingoa i Samoa, tu tō tasi, se lau sfuru wha afe, wha se lau lua fitu, leo whai o tangata Samoa. Ia o tato tala na, te molu whapuponga tai masani whaftai. E tolu se furu afe tā lale tino i tupe wa tapena le Digicel mo lana promotion e fiso swani ai i le tango tā o le soifuanga le nei vai taimi. E tolu wha ilonga tupe ta i lima se lau tā la cash o le ase ina i asa whareila ta i tasi mo ni usila ma au se tā lia. Na le wha tau lava o sau top up luas furu tā la pe siri atu mai whale o lo masani pe lafo foi online le Digicel Pacific o na maua leo lo avano le sei. E te avano foi a lafo sau se leni le my cash a le Digicel Samoa wha o ngai i le tautua le ClickX Pacific. Lafo nei loa sau top up luas fulu tala pe sili atu foi pe whaonga le ClickX mo tupe lafo i le My Cash alu ainga i Samoa ma isi atu nu o le Pasifika. Mo soa whanoa e te manu ai i whailonga tupe e tolu ta i lima se lau tala cash i aso whareile taitasi. Mo nisi whaamatalanga whafso ta i le telefoni o le o valu se lau tolu whawha whalua tolu. O valu se lau tolu whawha whalua tolu. Seki a le Digicel. Whaasila si langa tā ua. E tusa malo mātou tu langa e vea ai ma ofisa whaasara lau. Mātou te tausisia tu la fono wa sau nia e le Broadcasting Standards Authority a whai e fia whaia sau whaasea i se mata upu na e whaafonga i ai i le Samoa Capital Radio e re tau na lafo mai lau whaasea tustusia i le tuatusi Limatasi Mangavin Avenue Porirua Wellingtone pe ole i meli mai te alu .moresi@samoacapitalradio.co.nz e le tau na whaia i le tonu le luas furuaso whai ngā ruenga talu na whaia le whaasala launga. A whai e le o whaamalia ina oe i se whaai unga o tu inatu e ma whai o na tu ina sao lau whaasea i le te mana whanonga kai pāho po o le Broadcasting Standards Authority e maua nisi whaamtalanga i le wha ngā solonga e whai ialo ia lau whaasea i le upenga te whailangi bsa.govt.nz whawhitai. Toi whaatala whātu tātu tunu nei te mo tāo leu te ono minute o toi nei on tā leu li tū la e valu. Tā lei tū la e valu leu tā pena mai le whaapoponga mo mō tātu tala mai Samoa ma tātu tala fau i le tātono li tū la e valu.
Ia e whaatalo whātu nei te mo te tae au I wōpa anga tātu ala leo leo mwhaira mafuta mai. Good morning o whea lavalo I mwhaira mafuta mai ei whaatalo whātu I le whanatua ia Erika Maoe. Le mafuta mai nei te mo te tae au whaafawina tani enu maa loro sui fumanuia. Le au Pepe Howard Swauka le mafuta mai nei au Kilani. Whaatalo whātu fōi ia lea lasa tō vio le mafuta mai maa loro sui fumanuia. Good morning. Atala whātu fōi le sunga ia Chan Matangi. Le mafuta mai nunga Korea nei tae au. Ia lau ave meli rea le nei teimi o tae au. Maa loro sui fumanuia. Atala whātu fōi le sunga ia lea wanai Samuel Mai. Maa loro sui fumanuia. Good morning Tonise. Maa loro sui fumanuia Robert Peterson. Willie A. To Ai Ono. Maa loro sui fumanuia Lanta F. Ape. God bless. Manuia na yaso. Whaftain mafuta mai. Whengau ia Isila, morning, good morning. Talo whātu fo I whanatua ia Sina Marina, ma loro sefu manuia. Talo whātu fo ia Puafiti Whetoai. Ia le mahuta man nei tae hau, ma lo. Talo whātu fo le stunga lea o ia si lia la ei, Simona Seo Mantafa, ma loro sefu manuia. Talo whātu fo ia Pali I Sina Leo, good morning. Naomi Matoka, ma loro sefu manuia. Talo whātu ia Okole ia Timitiu, ma Tamea Timitiu Lilo, le mahuta man nei tae hau. Ma loro sefu manuia. Ia ma loa tātu tenu. Good morning, Aaron Sila. Le mahuta mai nei tae ma loro sefu manuia mai au Kilani. Talo whātu fōi ia Emma. Emmy Sepilini. Ia le mahuta mai nei tae good morning. Ma lo. Mahuta mai Brisbane Emelini. Ia nei tae ia ma lo. La se malua tae le ua tā pena. La tō lau ngā sesel au sifikuka le. Tā pena le malua tae tō ini malo matua. Ya manatu ya na wa e loa o ele ma lu tau to ile malo matua ale la fatu la ma lu tau ma nei ya il tau fa penei o mo polisi o mo fula voka male ya ma nia fa mo na net fa mo fa lai de nei tau fa ya la masina tomato vo ile masina masulumu ya masina toast ya masina puti vo ile ya pula o polali puti ya o tamana o fa mo o le toast ya tipe masina tomato ya wewa I masina masulumu foile ya umma de keiso tau mana ir malu tau na sina mea foile le sui foia le tau mafarto ina malo matua awane ngalo fala au mvanga masani mana tua fo nei aso ini appointments man filo ingane o tatu matua ile fale mai le aso ya wani misia va ngana tau lava ona matala I tatu lo tau siane o tatu matua tatu se sin fa fianga nei temo tau le ua toe o sina taimi Ia ona tātu se atu le tātu telefon tātu tala mai Samoa ina nei tāu whaafianga mai a sangone whaatua le tātu whaafianga nei te mo tāu.
te whatana whatu lo tātua te nuu leo ngā te tonu le neiva yaso e le isi wha o poponga o tana i meo lo te tupu lo tātua te nuu i Samoa. Usi mai e le whaafonga. E le whangaluina le whaia o ngā leo si isi o mea mamafa Samoa le tō whātua au Pepe Jerry Warlock le tāpua inga ma le whasoa swani ad malo e le ngatul tūlanga tau whasoa swan tupe ai whapena foi i lana tāpua inga wa toe te liu mai e whanua ma le manuia wa toe te liu mai e whanua le tō mawhai ngā alo ma whanau sa tau sinio e sa ili a vanoa e se tāmile sanga sa whatau teia i fiti o se whaita to e wia toi nā tō le aanga waa mo le tāmile sanga tele a malo le tau pulenga le o le a whatau teia e se kotilani. A o se reporti pupu na wholasia e le whaia onga mo i lanto o whaamania ino le au si isi ina malanga. Ya e baru tatu pin euro tasi pin siliba ya male pin de apa mea tasi ya la fa ilo vave tua mo le mo silfia tatu out ya ole tamatai i tu partide ya sa mo tamatai leo se ine stawas ile panga ole fitus fuolo o ia fo ole tudia ma le youth sa ia mo pin euro lua o i se ine ya Samoa le maitai o abatu o pelonge le au panga le varusu tasi pine au ulunga ya Samoa fo e maitai le o le sila fie pule le au panga le 87 plus pine au e tu pauli tatua mata mai lalo e au panga mama Samoa le sunga ya nevo yoane pine apambea fai katala fi dau ngal sunga ya devo ya sa fi dau foi ma isi fo suisa a way to Paris ya ma isi fo sa mo pidio fo ita longa Commonwealth mo vai ya peta i ole mo wir si mo buli sa i de pidio ya ole panga ole fitus futolo sa mo le li le o chantafi pidio ya ma sa ya tata e ma le record le Oceania ma Commonwealth to patas il au pano le mas kuolo sa mo wala ni leo Jack o pelonge au panga le selau ma le lua sa mo e ton o pelonge o le au panga le selau ma le iva le tupari sa mo e ma eula nai livi eu ya ma le au pana mamafa po le au super heavy sa mo wala super ya sa nele mau e to iva le au malanga si ia Samoa o whaia o ngai to lua ma laufali e to lua mo le teimi mua wa au sie Samoa le iaionia na laufali whaavau malo e umia tusi pasi mo ta alonga le Olimpeka wa pena foi ta alonga le tau pulenga. O whaamania mai ele mtanga luenga o leo le se o nisi o whaamtalanga na tuine nisi ilunga o penga ta wha ilange e whapetus tu singa ua maliu le aloa onga le tunu mai le kolisi o malua fou. Le na afie se vevesi ani kolisi se lua i le taulanga i a pia. Whailoa ua paau, o le aloa onga le sa afia, ua toe whaaso solo manuia ma ua te atu i tua lona a inga. Ai ua fo i mailumtanga ruenga leo i lana porkala me whaalawi loa ma fesoa swani i le kolisi o malua fou ni ta ia lao le a whao ngaina. E alo e se mai ai pe pui ai i lantou matanga te lau tele e leo no toi tu lai me o nisi vivesi le taunanga. Ma o suia fo i le la sanga le pui ngā malo le malo i le whale whaatari pasi le taunanga. O whaao popo le whai numero malo le malo e leo ina le ano o whanga. E lantou te mata i tu wina i whanau i o lo whaia le wha vivesi pe i vao ia onga. O le anta pu e loa, ma tu inantu le ofisa mo nisi ngā yoinga o le a whaatino iai. Ai mai lawa i le vevesi santula i mai le amatanga o le neiva yaso. E leo iai nisi wa tau fie le teimile nei, o na o le wa wha awau neiso e su e ngā malu le malo e whao ngā inai. Me po e ata fau i wa wha pipi ina a ngai i le vaenga lea na tula i mai iai ia vevesi, e su e tonu ai i lanto na amataina, e meise o wha o ngā lima na whaatino. O whanau a onga o mofo i anga i atu le taulanga le aswana nafi, e mai alo na fasilingi e malu le malo le afio anga e sawai, o na whaatari lo le malu le malo o pasi tonu e malanga i lantou ia, ma tui na sao atu ia i lunga,
ina ia vave o nau ese mai taulanga e anga I a inga. O le valu mōrianga o lo mōli ai po kati tuu, le na mali wai le malo I masina o tuanai, na ia te e na umaya mōrianga I lona udua I tu lai lu malwha amasinonga le vai aso nei. O mōrianga e au fied fasio tangata wha amoe moina, o le fasio tangata pa I valea, o mio nia o penga matautia, o mio sa la au malosi e leilai seneina, ato ai manipuru whana, o le umio se la au malosi, o le whao o lima, ma le whao o manu atu ngā. E le ngata ina te enel te mā lima spumalwalu tu sanga I apo kati tuu mōrianga, ai ua tu ina atu fo I masana tālo sanga, ina ia te talai o ie tua tāli ai, le aso e su e nailana mata opo. E pei ona si le fieto lua ina ua na maa mausoi fua, e ngā o inga sa whaatino le tamai apo kati tuu. O le manu le maloi a penia mina perite, ma se tasio tama mai le fio ango fasito uta. O le asonga fua le vea so fauatu ina mai le fionga le wha masina toi wha a wawaile mata opo. O le atali ili tua leo ili talo sanga pokati, ili fia te tala ili oie tua. O le fisilingie o le fionga ili minista o ta longa, le fionga lau matia manu Rinko Purcell, ele tuai o na maua tau I tau se leni e whaatu langa lalo mō halo ma whanau le tunu e masi I ta alunga whaavao malo. Ma au sia pini auro e pei o na whaatu langa I le whainga malo tanu wai. Sau no le fionga le minista. E esel whaalapo pitonga sao lato whaatu pe ina le whaata tianga sa iei mō mua o tau I tau se leni mo I lato e whaamanu ina I pini auro mai ia ta longa. Peitai, o lewa to awa vai e se mai e tūto o tasi lewa engo ta longa, ma a vei mamatanga ruenga. O loo ngā lulue I le teibile nei to e whaatu langa atoa ia vaenga, e awhie ma le whaatu langa o tau I tau se leni. Na whamanino fo I le fionga le minista, e le ngata o se matanga ruenga fau, ai o le fo I e fau lona teimi, o loo tau wa ili e vaenga umaina I ta oto I ta iala, e lima taita ina ai le matanga wenga. I ta iala sa whaata tia mō mua le whainga malo turuai. E lea o fia ilanto e whaamnua ina mai ta alonga sa ili awa noi ni ta alonga po ni ta amlisanga te tele. Se I vanga na lava ta alonga le Pasifika, o ta amlisanga a tunu o le taupulenga, ma ta alonga le Olimpeka. Niu tau whapeo le mātou te lalafitua, ane o le tamu whaile, tanga luna nei ia e mitila ia vaenga ia peuna fasi. Le fionga minista o tanga ruenga o ta alonga, le fionga lau matia manu Rinko Purcell. O tala fauia mai Samoa, pa manuia tele le tue le alo atu I fua fuanga whai o le ne yaso, faso I fuia. Talo falava o talafou mai le siufofonga le lau mua I Wellington mo le nei tae ao o le aso 2.5 o September 2.4. Ua talo sangaina e le taitai o le Act David Seymour, le minista o le vaifafo wa wasamana ia Winston Peters, ina ia tala norma le Act e winga I tūlanga ia I New Zealand ma feso o tainga ma Israelu a o le ifaya ni whaai unga I le lumanai. Pei taina ta ua le suita I tai o le National Nicola Willis, e na te le I wha moe e feutanga I Peters ma isi vaenga I se whaai unga wha minista wha pea. Na palota New Zealand le vai aso na te anei e lango ai se I unga fono a malo au whaatasi. Ma wha maoni ai le finangalo le wha masinonga wha vau malo o le awai o Israelu I le Territorial Palestina o lo ono foia I le tusai ma le tula fono. Na whaalawiloe Peters le ngai oinga I la sotofi taluai ma whai mai o se whailonga o la mātou lango malosi mo tula fono wha avao malo. Whaalie Peters o le lango New Zealand
na o mai manisi o taofi e aofi ai popo lenga ona o le taimi whaatulanga ina e tasi le tausanga e tu umuli e se ai Israelu mai le territory e le talawhea ngai. Ma o le unga whono le UN na sili atuai na ilo le mea na manatu i ai le ICJ. Na lipotia le AAP e le i awai le Act i a whaatala noanga ma ua whaali ai le popo lenga o si mua mo nisi whai unga whai e le whainga maloso o whaatasi mo le lumanai. O le aso se fulfito o ke topo le a whonoa i le pātia le Greens e whai ai se whai unga pe ave ese Darlene Tana mai le palemene e le ATT fo ma le tolu kuata o sui usu whono e mana o mia o na mali lie mo le itu e filifili e ave ese ai Tana e ala i le tula whono o le waka jumping loa. O le nei whono tanga whaapitoa o le atala noa i le whaonganga o ai ainga i le tula whono whainga pālota pe ona ta ua i le isi taitai o le Greens Chloe Swarbrick na te ena i le whaamasinonga mawalunga i le aso wharai le tangia tana e whaasanga i le vainga whaupu whai a le Greens. O lo ofea ngai le kamupani taxi pito i te le Wellington le Wellington Combined Taxi ma whaafitau li tau tupe, mai ono whaatau i nātu pe ona whaalia i li poti. O le kamupani taxi pito i te lea i le laumua, mai tu sama le tolu se lau tolu se fulu ta maita avale al kamupani pe anaina fo i tuto atasi. O Ian Bruce Shepherd ma Jessica Jane Kello o le BDO Wellingtone ua tofia e avea mapule o le kamupani taxi, whaapea i mapisinisi o lo ofeso o tai i ai le Wellington Combined Properties ma le Combined Finance Limited. I le onga tutono le lua filua tolu na whea ngai le kamupani taxi matangi mai le tele o ave ta avale na ta ua le PDO na mafua ona o whaafitau li tau tupe. O lo whaamaliaina pā leni ai o lo whea ngai pia ma whaafitau li tau tupe o le ale ma whai o na whaawa wai o na whaangaluea ina i tūlanga maasani mo le lumanai. O le taimi nei o lo whaawa pia au au nanga maasani a le Combined Taxi i Wellingtone. Ua tau fia se talavou ina ua ia au inatu se emaili tau whaamatau i lea onga mawalunga a Bayfield i Dunedin pe ona whaalia leo leo. Na tau nuu leo whaa upenga ina i lea onga ina ua longo ina i la tau i le tau whaamatau i le te o le valu i le tae au la solua. Ua si itia le numera wa onga i le atunuu, ua o iai tau whaamatau e awala tui i emaili ma telefoni. Na ta uele li sa tinisi nia Nick Lay e whaapea na sa ilia leo se whale i Dunedin i lea wauli o le asolua ma tau fia i loa se talavou e se fulu ono tau sanga le matua o le atula i lumal whamasinonga mo tupulanga talavou i le aso tofi i Dunedin a wale toi wala awina o lana mata upu. O lo ofua le Kiwi Rail e whaamuta mata whaioi a nisi o le au whaingaluenga o au nanga no fuafi i Napier ma Palmerston e fitunga luenga lau ave no fuafi ma le whao ngaluenga i no fuanga o no fuafi o le a ave ese i Napier ma isi ngaluenga e se fulu ono i Palmerston o le a whaamuta e tu sai ma li poti a le leiti o New Zealand. Whaalia le whailautusi au au a le Rail and Maritime Union, Todd Valster, o isi au nanga no fuafi na la uina o loa mo whalenga o si lau papa a le Winstone Pulp International Plant. Mai le o ngā tutono o le motu i mātuanga i atu i Palmerston ma leitu i sa sae o Napier na whaailoa Valster i le leiti o New Zealand e whaalua o na whailoa ai ma le Kiwi Rail i vai aso i lua o tuanai ma ole atu i nātu se pepa o whaatala noanga i le amatanga o ke topa na ia whaailoa le whaanoanoa tele o le au whaingaluenga. Na tusi e se fo mai i Hamilton ni pepa talavai e lua se lau valulua o talavai mo ia, whaatase ma pepa talavai mo ana wo malona a inga, e au fiai vai la au e fesosoa ni a te ia e tau fiai lona tau mawhaina o le waina. O isi vai la au e au fiai vai la au whaatonu tonu e pe o le codeine, vai la au e mawhaiona wha o ngasi se tangata e pe o le opioid tramadol, ma vai la au po fuala au a mea tinga e se a whaatawina tui tangata le psychotropic, o lo tau fia le whaalawiloina o le suafa o lea fōma i le taimi nei, ai e silia ma le walu tau sanga talu o na ia tūsia pe patalawai whaasoli tū la fono, mai to a tele tangata o lona a inga mana wō na whaonga ina tanu mai le lua whelua se folu. E se lau iwa fitu talawai na tūsia mō ia lava, ma le walu svulutasi na tūsia i lalo le ngola na wō, e ui ina lapata ia le Medical Council i le lua whesvulwha e le talawhia ngai, na ia tūsia fo i talawai mō ana wō e to a wha,
Mo kulimi e tapea isi ama, pe ona fufunga ina ile whaamasinonga mo mata upu tau ile soifua malolo ina le Health Practitioners Disciplinary Tribunal i Hamilton ile asolua. Ele mawhaiefo ma e ona tusia talawai mo ilato lava, whaapea wo ma ainga i lalo le tulafono ale Medical Council. O leo lo omolia ele o se GP, mana maua isuesu enga, na ia tusia se talawai mo vaila au o le antihistamine i lalo le ngola na wo, ai whaonga mo lana whanau la iti ma le pepe. O ia vaila au e le saunga le mu, mo tamaite i lalo i fole ta ilua tausanga. O na e tele a fianga i mawhaiona mawai, e ai lea whai no le mawhau kouma, a fianga i le manava, mai ono mali liwa i lava. O lo whaau au su enga o le mata upu, ma ele i mautu mai se aso e toe vala au inai i lumo le wha masinonga. Ua whaato e se whalawa i tele le pulenu o leitu ma lo tararua, ona o se wha le tonu, ua mafuaio na nofo ai tā lafu le whaitau wafe o le au tutongi la fonga, i le sese o le fuafua no tului po o rates, i le ai ainga na siri le tupe na tutongi, na ilo o le tului e tatau na tutongi peitai, na iai fo i ainga ele e ausia le peimeni, ma ua nofo ai tā lafu ai nei e tusa ai mali poti. O le tūlanga i sili o na wha le tonu, o le awhai na i o ainga sili o na lima vai, o na o le ato e tau tongi, o le tau maa walunga o lo onofo ai tala fuaile ainga e lima fitu se lau tala. Ona ole se seo le fufuai no tau, mai pito a fai na ainga e la loifo o le taitolus fulwalu a fe tala tupe maua i le tausanga. E le mawhai ona solo ia wha le tulafono ia ai talafu e tusai ma le tulafono o le Local Government Rating Act. Na loka ina leo se tau le alimas ful tau sanga i au kilani na masalo mia na mafuayo na muni ta avale na ta uaile leo sa tini sinia ma tini friend e le titi fo malefata avale na mu mana a matawhai aisu esu enga leo mai le aso se fulu valo se tema na tula ile ali ilu molfa masinonga fa itu malo i au kilani le aso ngafua ma ole ato e wala au le mata upu i se taimi o le aso. Tala fowia mai le si ufofongo le lau mua mo le neivaenga o le tae ao.
Mato le alofa ilua o ki peona. Luas fulu minuti le te neli tu lai valu le tau mo ele si fonga le mo Wellington le Samoa Capital Radio te fa talo fantua le tau runga tua yo tatu telefo ya matatu tala mai Samoa le fa poponga mo mua ile nei te mo le tai au ye le manatu ya te fa fonga ile tu lai va if you le mo whatever no le ma fa tasi fo ma le tu fine ya ana fa solo ya wa vonta tu proclame ma sani o nei tai au ya le fa tua tua te no mai te lunga o fa tua o ma le tatu telefo ya le fa tua o so mai fo ile ya tu fine ya le un fa ma fu tua nei tai au I lunga tatu proclame talo fa ana ma ro se fo nei tai au talo fa ma lo so fo tu ngani mari ya fa talo fa fo ile pa ia la salasi o tata o fa fonga ma sani o si fonga la mua ia mali la nga mato e mama tu ai tu aina na saule pasi ia le fato a tanu mai le pasi us malo lu su ni ta a matao ia la fa tai ia ni se fo fuanga fo ia fa na wa onga ia o tuai mai le tata tuai malo a mari le usupo ia wa slingo halo si fonga ni tai au ai malo fa tai fo i le tata o fa fonga ma sani le aveo le tata tua si fonga la mua ma tua le tio fa longo foi ia le ngata ile la toro ha fonga ma mai ia tunu ma ia le upenga so tainga yo e moni le lava le tu fine ana yo leva ya solo o fa ta waile so fo malo luino ma fo fawi po le mental health week ia o se va ya so ta wa tele o tele ilo le malo ni usila pe isiana na e stofa e la tu te fa tu langa ile ya so fa mito mo le so fo malo luino ma fo fawi I na vai tau sanga tele o tona ia wai o me moni ai pe o tano no tu foi e sunga na ia tu foi matasi foi de a matango neva yasu matua o mai ar te mine de to telo tanga te a fia ile nei me ole o so fo mano no ma fo fa po a fia a moni le maria mantua I fa la blave foi le tupu mai e mesi foi toto no ne tunu tanga foi le o fainga I winga fasio tangata tu loleng ngana moni ia ia su enga o fa mai a faina le mental health be a faina so fo malo loino ma fo fau tele foi ata to por kala me tato tua ia e wala me so fo malo loina ia e faia e tau longo fo ile tawa o le tau singa le o le mental health ia e moni le lava tu fine ana e sa ole ia ta te tau ita fo isi te mi pe a mai se tala fo ile se te tala fo wo fa pe o tangata na fa o lima pe na fa tino ina se te fanga ino tangata ai o mai fo mun ane fai mai o afia ngoro so fo malo ni ma fo ia ai o te mi na fa tino ina ile vai anga le ia te ilo ia ta te lo mai lo ia o no se tu langa le o mai a fa alo ia ia ai na ila il fasili leita mane fu tala tatu le telefone o le tatu fa so I lungo le o le nimta o pole so fo malo ni o mafo fa ani wala o e loa ia mana tua tatu I sa mo te ilo ye po ani ni wala na tali to I tu lo ia pena I lo fo yo tatu tanga te na o po o le mere ta o mental health ia po wa ia pe e o solo le fie to ina pe wole te tano to ina lo matua fa pela yo lo matua se sa le to ina ia pe de fie tano mai te ale lo la afia to ina ini afia ngor su o malo so fo malo ni ma fa mana ia tele fesili mari ma tauli ai sa mo ia so ia o ta fo yo la ni sa mo e tele o tanga te tfa longo o pule le ola e ta tfa le u ia fa pule le ola me se la fa na u tala vo tuma fa mai ia fa longo ta fa mai ia na ita o tengia o fa ali o tengia ai le ta mai ne tu no ele me faina songa la fo se tala fo ele I alon fa na ona fa mai me na ia fa in me ta fa in mental health e moni lia o tatu to mana tu o ani a wala na fo ia sa mo nei me wa fiango o se fo malo ni ma fo o le stangata ana no fa longo mai fo inicio fa so
e alu tangi la lo ulu e alu no fono foi la lo ulu ma fau ma fatu atu e sau foi ni sanga tonu e wa o ni na vesi ma tupus fa la vela e a fie foi ma fau tanga e o le tanga te alu e moi pe alu malolo pe aita pe a fiele o awalana o le sia le ta ele le vai no uma te ilo ye le i tatu tinu u le tali o nei foi fa fisili ya ono leva ya so fa ta o se fo malolo no ma fau mana ya mari mana era pe fa lua manga le tafsili ia o le ala wai le fisili mua ia pena i loa ia pena no fisila fia foi i vaenga i o le mental health nei tatu tangata a le sila fisili o ala me o lo e fai a taimi nei fo i ai le ono a fai no lo soi fo malolo ino ma fau Malia e le upu fa Britania fo ile ta o le self care ia po o me foi e fai a so uma e me fai ona e kilia ilo ma fau e istangata ia e o fai le savali tolu 10 minuti Malia ia istangata e o fai le kofe malana wo e tato pela tato nei ta so e ta o e tato fiona le pule o pule di stress ia o le ia ole fai tato fa ili ue vai e pe koma ia i mainga nuenga o le awala na si fo la bua ana le e fa ilo fo tatu fa ili le la mo sa e sa o le ia sa lo lo te to pespese ili so di tara ma ki lele ya o to awala na e pe e te fa sanga tonu e foi no i un mai vai aso i galueka ma tu te fai ya o se awala le foi le tatale e tara ave nei sa piano il fali o se awala fi mo fi na te le tatala piano ala pe fuwa sina piano ai le aso nei le au mai no ngolo pe te langi le mental health awareness week e mai le fa na Wednesday e to fwa so ve aso nei ma se fiso soani foi le motato le fai ngoi no fa na Wednesday le aso nei no winka le au mai le fautuanga Vili stangata te li wa le faisina levana lua le to e feinoa i foi le pe mafuta so wo se ta so tu ai nga we faisi kofe le e ta wa le faisi lo kofe ma se wala nai e fa so e fa i titi e me yo afia ngoli o so i fo malo lino le mafau ia e nus kofe o sa vali ia pete pero le vili ata no a mai le tu fa so tu ai fa so mai se o se wala na ta o ne so le fa na Wednesday ma ia vili mai tolu a lima lo fatasi ia na e no fouta pe na e silafia ia me o mental health ia ai po afu ni vai ngolo e fai asta itasi e fesoso ani ai i loma fau te lo ia oi Mario o vai aso ne o te o la o goal ia ino la o ipokofe i le tae ao a o live vela o na aso uma o le vai aso e ino to ma lili ono le tamu e sa o ma to ai ma lili ali to sala o la goal na vai aso ne ia tama fai ai fa mua o ni vai aso mala o ipokofe le tae tu sei fa mua ia tau ma fa vela ia tau ma fa lai ma fa na ma vela ai mana ia set ale le self care ko la po o se mela ititia te fai ele fa pia la fai la o holiday o tali Hawaii ele o vainga te te ele fai tu tali America me tali fiti ale se me fai i tono lo to i fale le tava au to fina mana ia la fa so mai fo ia sta si fo o tatu tu ta lo fa la ma lo si fo se fo manuia lo va se lua Mauri ana pa lor tau tuan le tae fo de lo vole tua. Ia, tae o manuia ma lor si fua. Ia ne, yo mana yo lo po kalamene o lua fa so mai ai. Tai. A tu no fo le o ma fo das. Ia. Sale ai sale la ngona le fa punga fa peole. O le men for au ki sa mo ona sa mo ia saya fai na sa papel na ai ya so uma o tato tangata te o le foto le matoe fai fono matai to mali fai foto nga tau le ia fale o le va pena ia ma pese ma fai ia la tu tala madi ia ai e foule tu la i mai o fa fitau le foi la wa au mai fa mo ngai a le malo ni sila pe fo dinga mai ma wo ngai o tato tangata mali ya me se foi tangata maol
ia o le la o tātou e se mai no ia tunu nei. Ia te fōringa mai ua le toi maua le whainga lea sa masani ei tātou i Samoa. Te fōringa o afi. Ia e masani lava ainga Samoa ia o na poto uma le tamama le tina. Ia ai mai se fōi ia whānau. Ia o na whainga o whainga lutu. Mali. O ina la e whātala no ai e tamama le ainga po le matai fōi le ainga e pisirisiri po i se leo whawhita uli ole o langa o lea tangata ma o ina foi sa wen fato nunga ta fai nei o pai ngarot ia aua le koe tere o lopo koe kupunga me ei kai Mali ai o ina lea sa le mawhai enga isolate te kangaka pe ngofo ngaka kalong ni wale ise se faso i eo na langona ai pe ole tūlanga na sa mai tauina sa le te tele lea Pita uli la ona po yo tātou tangata ona e vo ia le whapunga wai masani tātou sa moe le whenga li loise mea Mali e no uma e no ole wina o so manga sa leise e sa leise me pa pui solo mai ai sa moa loa e o so kurwhalo loa e tau atu sa moa alu le aonga o mea whale lotu o mea whale nuu ia o la lava la e mawhai e ona mawale ava nona so tai mais tangata mawhaso ia o le atu nuru nei ia o me foi le to elo puro ile si ufongo la mua o le tasi leo o mea o leo sao ai le ia le tūlanga le mental health mo social media Mali o mea tusinga mawhamatalanga mawha upu e tala noa foi ngange e manua lia ai a whalongona foi ma la ngona o istangata Ela e le wingo la upapunga le mana yo le poka la mele le Samoa Capital Radio o le atal taiao. Ia o mata upu a so uma e longo ia e mo e foi le ata ma le fia le mafau e le tala no ai ni mea whaale le pe on tātou whalongo isi le tio whasala lau matulanga whapena. Mali. Ia o le apiu sia lai lungo le social media ia e le tau whamatalale nā tūlanga o whamatalanga leanga o fai e manu ali ai e tamari inga po yo is tangata Mali ma fuaila na fale tonu ia la ngona nama o pe o foringa mai o fasia ila ngona o tangata ai mana ia telele por kame to ta ulongolongo mai ia la ngol po kame le sa fati no maftanga fai fiao Mali ia sa le la vale le sao sa fai tonu au tala boma tu langa fa pena ia o pe o ka ko mai ia ku pe wa soft po nganga ia tu pulanga ma istamai tala lava ia aula ona po ia pa tonu lava Mali ia ora po ngale e masa inglango foi lau fangau o ke soft menga inga ia ko lo que kele ma a fa tonu atu ia o fa tonunga Mali da foi le fefe fa tonu ia pe ole so sonia tu na ma me te po kala me falo ma lo fo tau tu si fo la mua ia o le mai ia po kala me au nga ta uere le ma fo fo tangata ia fa manu te le tu mo o me yaso Aftaila vala son va fianga antirea ia lo faatu mon via fo ia fo fanga le yaso ia falo Manuel yaso fa aftaila va so fo ia so fo Mana ia le fa so tu fin ana sungai le fa fianga ia antirea sao o le felo tu si for maftanga fa fi au so va tasi tono lo munei e moni le wai I pol kala men maftanga fa au na fa tinoina e na sumai fo ile sunga toina I te foria malaki va pena fo il sunga antirea lungo tanto le tio fa tar noni si pol kala men fa solo I tono kalisia ta wo yo le nei pol kala men fa tau te fo maftanga fa fi au a or fe awana weva island man fa so no to te pata fa to te pata to sa mo ya so yo yafi soli se le mana ia a fa yo la yafi wo tata no eva I lumo o fai tele ia fa putoponga na fai yafi ai le foi ta o mai e antirea ia le vang foi le tono a inga yafi fa le a inga o to mana to ia we Maria so ia e pa e mo e le fa mai ia so venga e se le e fai tala noanga ai e se lo tafa atu Mario ata te lo le leo to ina fa mai ia ele fai tato lo to mo an tala no to se e tate fa alongo po ile ngola la ta mai
E mo sa se o tengia po le ase mea se na fai. Ona sa o le tua mal fautuanga mala pata inga. Ai sa o le fa so ale sunga fa fenga inga. I le mana ia fo I o sa mo ia sona mo. Ia ai le fa anongo fo I nia me o mental health. Ma le fa so le ta o tanto fa solo pele. Le vai aso fa ta o ino so fo mano le ma fo fau. Vai tanto programma special tala tu pele va no torva lima lo fa tasi pe fa so mai. Misi luki su a man fa vivianga fa ngoina la o Samoa. Se forma leva minuto torna a tale lì tu live valuta tu live soli Anna vai stava lì tu tale tu live cioè fluiva minuto tale lì tu live lei ciao e il fa sole tu non tanto Facebook
mai le sunga ia kele au vale au sangi e ola wala foi le sunga ia kele tulanga foi le fa le pele se fu mano rinal ma fa la tu ia mai e tai au la sunga fu nga le sfarili le ono tai sa vale mo li tu la sa la ele fale ona malo lole mo 2 minuti allo au le sumi pu o ia mo le faso le minuti sa lo le fale malo lo sa uni don nganuenga ia ai wa Siki le tino mal mahau e we vai dei pa era wala le sunga ia kile ni tai le mafuta mai e sa vale mo li tu la ia na lo la ia e tamalustino ile swimming pool ia por vai ta ele ia e amatai fono na so matua i kilia no ma fau e o mai ai si vai pa ia pisi ele aso i o alum fa nau pe va peni ini alum fa nau ia la wa kilia ma fau tau tia o te lo ana o te fa mau ne fo ni so matua e na fa tu langa le fa ia fo te mini ta te vai ala u so tu ta o i fa le au e le swimming pool ma na ia se wala nai a matai fo ta au eles mana eles ta pasole sa o fa vale le fu semi ia le fa pe mai o le tele o le mental health le wa ia le nei vai taimi o le ai o se tupi ia sa o le le ia sa o fo ia so le sa o le eles tanga te matua i ma ia pe vole fietala no se pe alisto ia tu sai ele mai pa o le aso ina tupi ai o tu o tasi lu o tonu aso o le se me tupi sa o le no so le pela ta o le ta tupi so o mai te so di el bela na le lo la tinu bela le lo la tinu ngalu el fatu anga le te mo tao vai ta tu fa vi fianga especie tai ana malai o por pesele nga lu el fatu anga alu fa fo fa pala o le si foi mo vai dei o le sina wala le fai tele o tina pe ava ai atu le manai o le fu na la au na lo le fia e ma wa le fia ia ai ale fu ya la ia fa no wale fai nga venga fu e o foi le tupa ali ili ana so ele na le tupa tina fia fa pe pala to di o le dei fo au o le tupa ali ia fa longo mai le malolosi o tasim tu pena tongala au ia mana ia o si awala nai te alu ai fafo vele vau ia bo foi sin fa sin gamalo si o ma fo ko ia foi la so le fai tato tapenga na fanua tato tautua Maria pe o ese toi fa fafo ma tono ofisa ia ona ole nga lue fa mama fafo mana ia mani la fafo tato ofisa ia mana foi la fafo mena te ma vo te mai o le aso ni o ave le toi fa lo mai tato por kalan ia ma futa mai ai vele la vau o tato pesi le tai o le papa malona lo to ia we o te ia ona lui tato valau talo fa valau fa telo sai mai talo fa malo soifua alo la var soifua ana mamari langi malo soifua le tao ma ia le atua ma wo po le soifua la le e lua sunga ele ali ai po le tato le tio mori tu ino se tato ito nei ia e patai mori kau kumana ia telele en kau ole melo ole mental health ia e sa moni mar pa mau ni le sa nga ngal pe au sa mo ia so ia ele ni be va pena mali ai e po ina tanga ta po ia pe pa le tonu le mafo fau
ia ele fa pele le wash Mali. Se vanga na lava le taimi fo ile ya ai pe ta si ai se nu. Ai se vanga na fo ile wa ya te fa alidi. Ya ona tau ai le west pe o bede wa ne te tero o ko yo. O tangata le vai tau le nei. Mali. Ai se ai ele fa pesa mo ya so ya. Wa ko isale tele ni me ko ile le pi o tulanga monia a Mari mama ana. Mali. Anga ole nei fa mai. Ole opu vole ke o te faia, ole fia kama. Mali. Ole fia kama fia kenye, ai le se me fa kingo ai. Mali. Io usawa wa kedere mea wa overload le mako fau. Mali. Ai le fe kawi mare kingo ra ai. Mordi, Mali. Yara nga, ole mea kongwara nga wala inga pa apea re kete lalulang. Walo lupa sa mo ko ile ore manga okele ula bari kusa meme. Mali. E kakauanga fua lo maro si le bea ke mawhaia. A oro apa le bea kere o iai. Ia ole mea ngai maua. Pai oro wika fua ile si kangaka pea kiro fua le dei mea. Mali. Ioi. O soi po ile ore ika mawai ai si mako fonga le ika fua ile si kangaka. Manga o se kupe. Ioi. Ava ia ku ai McDonald's sai nga ika fua le awale. Ai o ke fa ia ku ana maru. Ke ba o ngai de ulu male lau bot. Mari. Mari o langa o kausi o ile fua nga ale fai mare swaki por para o por to foi mare. E o mare o langa ngi o e o lai ke ai kai fia. Mali. A o lo apale o le bea e a ko e kere o ye no. Yo le bea ngai boa. Nga o lo wika solo malu fia manga o fua malu fia kama malu fia kenye. Ai de kusa malu singa. O le ala vale menga ambai e kua. E vai e ke soi fua le leia ke fia po o mai fai kampo ponga e ke fia la vale o langa ngaru palo logo ai. Se si fonga le lau bua ya mai aka ya Mari ma ana ya ape ko ya kasi ya maku ia ma maru ka kure yo ke ia se be ku ya oi a le menga le ku ngi ya le menga e mo ngare fa ya le ore a ko yo ore a sala ya fa me wa ba ku pole ma fa me wo mento o pea ore ma e fa me a ko skolo wa ku inga mai fo ia ku ore sa lo konga ya yo ka ku kanaka awa avea ma me wa pesu ya yer kanaka wa fa ya mio le kong Mali. Ele pero o porco spaia Mali. Au mai ele ku sa lo konga le lei wa ka ko mo ko i ma fa ya ka ko wa mio le ku sa i mo lo pinga ngalo ya ana Mari Laftai. Wala fa so la nga ele wala nga ku le fa vera be wa ma fa be le Mali. Sambil kiolo kingo nga yai. Mali. Wala fa songa. O kede kali kongu ngi me o ke fo ma yo kede kali kongu le fa mo le mento. E dei fa penga de la lolangi ngi. De la lolangi mata go ki nga ambe de ko ka ko ke so ko maulai. Mamba wala fa al fangi fa be yesu i o ko fa al fangi. Ai ka ko mai fa fuore be male be i ka fo ile ka nga ka male ka fa fuore. E de ke wala ba le me wa ambe de. Eset Mali. Ate kai kele a Mari mamana mole pasoa. Ia pa ia le kua i ka ule yo. Ai lava. Te ore te male lua ili. Mo le yaso. Ya pasi fua. Au taile te mai le lua ili ana le ta ma to final faso. Ole upu fa mafal nei tai au Mari. A wat fiata. A wat fiata idi. Ai ba le yo. Ba fua le a fio so fo ba lo rino ma fo fauli. Ole ma fa tele be ai. Ia wo pressure le tanga ai le tu sama le malosi. E fua me yai ile malosi o lo yai. Ole vainga fo ile ole fa tau tavai isi tanga te pele. Ta ua fo ile
le tofaya le ali le ru ali ma na ia fa so ni tau se lo pasine fa so fa tai atu i le sunga ya le lueli le tau o le fa so ma le sunga ata pu tap so le ma yava si ma lo tap so fa ta fa tu le sunga a tele tu pe o telefone na le alo ma fa fo i me tele ma tu po il mai ia ai le pese ta mai tu la o nga sa oli le li o lo ma lo si le o se vai la au ngale na ia Minga a tele foi tupe e a faina foi le. E a faina foi ma fo. Ai ale foi tupe e a faina. E a faina. Ai tu so la wala te fa nga ina ile tupe pe o ina le fu na o me. Sa o por pesele na mai ta piso oli ile li o lo malo sine. Mana ya. Oli Puts or no puts, yeah. O le vai fasa o tina ia e kama oe mai. O le sima fo ang o le mental health, o le tumo le mafau na o mea fa le tonu. O yoe. Moni. Sa o. Fa pena le negative ala tumo le mafau ia. E a fa ina e fo le mafau. Mario le na ngalo ya ta o le si vai ngor fa so le a songa ya anteria. Anteria. Ni vai ngor fo ile o tele le tanga fa ina i lungo social media. Se lau pasini. Ono tala fo ia le fela fo ai lungo o Facebook ia o upu ai ngatai upu ia wa tele wa iwit wa itanga tai sa moa wa pule le ola ono o sa wanga i lungo elena sa mo ma ia tuno e moni le fa so ana ale la fa tfela tala le uti lo fo le fa longo longo fo malo le ta tu e o ta tu ia fa sala la le silia ma fo anga le afio so fo malo lo no ma fo to tel tu ia mea por kiki mai si vanga fo le a le mena we te mine ia ta tu so le fa tu fa le gato tu fa le mai e tu u mai lua a le si le me le tu mai ta wi nai fo ia na me vesi mai fo ile yo le si vanga vesi mai le tu si mai le wa tilia le lungo o penga te fa ilangi le afia yo o le pentu hafla tu ia o le stangata e moe me ai me lungo social media e ala i fo ia ta auto e tangoi tu sa na pawana me la e le ma fo o le stangata ia wala i ma se me le fo le tano tu smelli ia la tano ma me na fa so mai no Facebook tano tu me ai la ai ala tano mai me la tu pisa Well story na si tano ma se me mo sta tu ti le we tato va la uta lo fa tai no sai mai alo fa mari ma ana mai le tai ia ma ru fa tai keni ma ua voia fingalo vo isko ko ale bon me o mo ko le mon fa ma yo ma fo ia mali mental health or facility la o le wa ma fo anga moni e kele ma fo anga ia o e lo loko aku i lo me i o le la for selling ma fo o so isi mo le o le fa ma ia le ainga fa kai inga o makua e fa solo mai lalo me ala leo le ka o depression me ka o schizophrenia me uma moni o le si foi fa mai ma fa e ma fu mai fa la fa sai mali me le ava malos o le si foi fa mai ma fa e a fu mai kongo a inga lo loko i fale le kulanga foi ngale a fa pe e maki kivor ko ai nga fakai kaina ai power me fai o i kengi marka ma fa ava maros mali ma ye fa le kongo alum fa nga ye ko po e kongo le environment le o le ala le ma fo kele a fa inga ma fo angol me lo le ia a ka vai foi se sikulanga ele ai ma se sila lo le langi ele a fa inga le fa ma ilo le o ma fo fa mali e mo ia I whakaikainga ka koukou le ka koukalkala ngoa ka malama ai e ia kai mi foi ngale ke ti pressa I langa wo sa puku mai fa stress mo wala stress o nga wala lava me fa king wala fa avalavi ai la mga umia mai la fa moi me fa ko ai nga ya we ke le ia ma fuanga ai pe o nga I mea nga e a foi o disi foi mea e fa ngoa lo loko I lunga le mele o le TikTok Marie ia e ka ko kanga kai samo o lo mau fa ma yo ma fa le ai ko ke va ai e lunga o awala ka winga le pio aso yo pio Evelyn o ia le mele fa ka ko kanga kai samo e o fai pu e mai la ko waka moni le mali le
lei e mali ai le o se mea kalfe ngai po se mea ele lei kusa lo ka ko fa io inga ku kanga nga avela io se le ngi onga nga usu mai sanga pese e kele ka ku kanga ko lo pongi sa ku langa ia mali mali ka manga o mi ai le o onga ele se mea vinga le pela le ngi sila fa ka inga le mental health ai le se mea le kusanga wa stigma fo inga le kusanga wa fata we muda mali pari mai le mali ai ngalo ya we ele o sang ele o le ma fo lo melo fai mali kusanga wa ya fa ali mai vai ngonga iska ngaka ai man ko ngai kanga e mai e mo nga se national ma fo me le fa ngoi pa o ai ngi ya ka ye lunga TikTok mali kanga ai langa fa le kong o le lavore o nga mal anga ka isa mo il melo fa ma mo ka ku sa mo ka wa fa ngo le vale so yo le vale ai le lo le ma se senga melo fa ma yo ma fo man melo ka o fulu wa fa ma yo fa ma mali ai fa fi kai ngai vai kai wa ye ko wa ku lo ka ku ye wa ye la Pacifica ko ko ole fala po po kele le apala lan mali e a o ma o ya o nga mo ne so soang i mo ko ka Pacifica ia malama mai e mo le so soang ia saunga le mu mai ma ko fa fo ia le malo si o ma fo mali kusala nga le ola fa so ngan ka ya ngi ke fa singa o ma mai le la ko ma ho finga wenga ko ngol me au ke de ka wa ia ai pe ngo fa ya ko le ele fa pe o lo manga fa usi e ke mi ka mali de winga la kala e a ho e fa ya o nga fa ma anga ka ko ka e ia kai mi mala ma ki di wai kele ka ko ma ku ma ku e man ko e fo i ro mai ni sila mo i fa le melo le mental health mali o so ya o le vale ia va ya evelinga va ya vao ya o ngai ka la e sa o ale le fa ingol la ko ma fa o fa ma ia ko e no fa kiere ko ma fa ka ku ka sa mo ko fa mengi mali mali ai alu ave sa ku pe so swangi ai fa ka usela ko ka ma fukanga le ai awala lo pu e me se video la se mele li mali fa ya la fa so ngan ngi ka mo ya la mo le ya so tai mo kan we fa ko ya ni ya so fa mo lo fungele ko ka ko mu ya tai mo la mo tai se fo ya mali fa so to ole ana se ta solo nga lui to no ta pule o se fo malu no ma fo fa mana yo na fa ala utelinga fo ile mata upu e winga ile fa pena me tau tupe ala yo na fa ina le mental health te leo afia te le ma fo aka ai ta to fo ia ile o no le wata te mo ta tu fo mana yo fa so tu langa yo o me e tu mo sa mo te pu e mai o ata na i takata fo ile fa pese mo bua ai tu e mo tupe ye pe fa mo fa se tala vo le ni me visini vo ma to we ya alai pu ya ma to ya mo ni le ya fa so ya lai te ro lai lo ta tu tu ya tu la ngole e o fo tu sa na ya to e tali ma le sa o ma se o nei me ai ta tu te lo o ma le fe tau o na ya to e ni ta ya pe o se me ula i tangata ia le fai ko tangata i no Facebook ma le YouTube have ni tangata ia ta o sa mo o vale tu lo alfa ta ua ia nei atu no ona tangata ia wa tangata ia ele tangata ni vai ngon ma fo tu so le fa Britania nei o tangata o malo si anga o le ma fo ia le tama fai le liu ia le tato mindset e winga nei tato tangata ia malo si anga ele mate ta ua lava ma o ia ma Marion malo si anga ma fo ona ele va le to lole fa ngana ai ona le wa tal time tato tala fo ia to tali mai fa wa tato fa so Te whatana whātulu tātua te nuulo ngā te tonu lewa yaso e le isi wha o poponga o tala i meo lo te tupulu tātua te nui Samoa. Usi mai el whaafonga. E le whaangaluina le whaia o ngā leo si isi o mea mamafa Samoa le tō whātua au Pepe Jerry Warlock le tāpua inga ma le whasoa swani ad malo e le ngatal tūlanga tau whasoa swan tupe
Ai whapena fo'i I lana tāpua inga, wa toe te liu mai e whanua ma le manuia, wa toe te liu mai e whanua le tomo whainga halo ma whanau. Sa tau sinio e sa ili a vanoa e se tāmile sanga sa whatau teia I fiti, o se whaita to e uia to e nā tō le aanga waa, mo le tāmile sanga tele a malo le tau pulenga, le o le a whatau teia e se koti lani. Au se reporti pupu na folosia e le whaia onga, mo I lanto o whaamania ino le au si ina malanga. Ia e balu tātou pini euro, tasi pini siliba. Ia male e pini apa mea e tasi. Ia la whaino vave atua mo le motilfia tātou au. Ia o le tamaitai I tu pāteide, ia sa maua tamaitai leo se ine stawas I le upanga o le fitus furuolo, o ia fo le junior ma le youth, sa ia maua pini euro lua. O I se ine. O ia. Sa maua le tamaitai o Avatu, o Pelonge, le upanga le valu sutasi, pini euro. Urunga. Ia sa maua fo e tamaitai leo le sila fie pule, le upanga le 87 plus, pini euro. Pauli, tatua mata mai nalo e panga mama sa mo ele sunga ya nevo, yo ale pine apa mbea. Pai katala fi nau ngal sunga ya nevo, ya sa fi nau foi ma isi fo Suisa a way to Paris, ya ma isi fo sa mo pine o fo ita longa Commonwealth mo vai, ya peta I ole man wir si mun buli sa ile pine o. Ya ole panga ole fitus futolu, sa mo ele ni leo John Tuffy, pine o. Ia masa ia tata e ma le record o le Oceania, ma le Commonwealth te matasi. I le au pana le iwa spugono, sa maua le ni leo Jack o Pelonge. Le au panga le selau ma le lua, sa maua e Don o Pelonge. O le au panga le selau ma le iwa, le tupali, sa maua e maeuna nai limi. Maeu. Ia, ma le au pana mamafa po le au super heavy. Sa moa le suka ia sa nele mau. E toa iwa le au malanga si ia Samoa, o whaia onga e toa lua, ma laufali e toa lua mo le teimi mua, wa au sia e Samoa le iaionia na laufali whaavau malo, e umia tusi pasi mo ta alonga le Olimpeka, wa pena foi ta alonga le tau pulenga. O whaamania mai ele mtanga luenga o leo, le se seo nisi o whaamtalanga na tuine nisi ilunga o penga ta wha ilange, e whaapetus tusinga ua maliu le aloa onga le atunu mai le kolisi o malua fau, le na a fie se vevesi ani kolisi se lua I le taulanga ia pia. Whailoa ua paau, o le aloa onga lea sa a fia, ua toe whaaso solo manuia ma ua te atu I tua lona a inga. Ai ua fo I maile mtanga luenga o leo lana por kalame whaalawi loa ma fesoa swani I le kolisi o malua fau ni ta ia lao le a whao ngaina e alo e se mai ai pe pui ai I lantou matanga te lautele e le ono toe tu lai me o nisi vivesi le taunanga. Ma ua suia fo I le la sanga o le pui ngā malo le malo I le whale whaatari pasi le taunanga o whao popo le whainu mero o malo le malo e leo ina le ano o whanga e lantou te mate I tuwina I whanau I o loo whaia le whaavevesi pe I vao ia onga o le anta pu e loa ma tu inantu I le ofisa mo nisi ngā yoinga o le a whaatino iai. Ai mai lawa I le vevesi santula I mai le amatanga o le neiva yaso e leo iai nisi wa tau fie le teimile nei o na o le wa wha awau neiso e su e ngā malu le malo e wha o ngā inai. Me po e ata fau I wa wha pipi ina a ngai I le vaenga lea na tula I mai iai ia vevesi e su e tonu ai I lantou na amataina e meise o wha o ngā lima na wha tino. O whanau a onga o mafo I anga I atu le taulanga le aswana nafi e mai alo na fasilingi e malu le malo le afio anga e sawai o na whaatari lo le malu le malo o pasi tonu e malanga I lantou ia ma tui na sao atu ia I lunga e na ia vave o nau ese mai le taulanga e anga I a inga. O le valu morianga o lo moli ai po kati tuu, le na mali wai le malo I masina o tuanai. Na ia te e na umaia morianga I lona udua I tu lai du mal wha amasinonga le vai aso nei. O morianga e au fied fasio tangata wha amoe moina, o le fasio tangata pa I valea, o mio nia o penga matautia.
o mio se la au malosi e le ilai seneina, ato ai manipuru whana, o le umio se la au malosi, o le whao o lima, ma le whao o manu atu ngā. E le ngata ina te enel te mā lima spumalvalu tu sanga i apo kati tu umorianga, ai ua tu ina atu fo imasana tālo sanga, ina ia te talai o ie tua tāri ai, le aso e su e naila na mata opo. E pei ona si le fieto lua ina ua na maa mausoi fua, e ngā yo inga sa whaatino le tamai a po kati tuu. O le malu le maloi a penia mina perite, ma se tasio ta maa maile a fio ango fasito uta. O le asonga fua le vea so fauatu ina maile fionga le wha masina toi wha awa waile mata opo. O le atali ili tua leo leo ili tāno sanga po kati, ili fia te tala ili o iei tua. O le fisilingie o le fionga ili minista o ta longa, le fionga lau matia manu Rinko Purcell, ili tuai o na maua o tau i tau se leni e whaatu langa lalo mō halo ma whanau o lea tunu e masi i ta alunga whaavao malo, ma au sia pini auro e pei o na whaatu langa ili whainga malo tanu wai. Sau no le fionga le minista, e esel whaalapo pitonga sao lato whaatu pe ina le whaata tianga sa iei mō mua, o tau i tau se leni mo i lato e whaamanuia ina i pini auro mai ia ta longa. Peitai, o le whato awa vai e se mai e tūto o tasi le vaenga o ta longa, ma a vea i mamatanga nuenga, o loo ngā lulue i le teibile nei to e whaatu langa atoa ia vaenga, e awhie ma le whaatu langa o tau i tau se leni. Na whamanino fo i le fionga le minista, e le ngata o se matanga nuenga fau, ai o le fo i e fau lona teimi, o loo tau wā ili e vaenga o maina i ta oto i ta iala, e lima taita inai le matanga wenga. I ta iala sa whaata tia mō mua le whainga malo te duai. E lea o fia ilanto e whaamnua ina mai ta alonga sa ili awa noi ni ta alonga po ni ta amlisanga te tele. Se i vanga nā lava ta alonga le Pasifika, o ta amlisanga a tunu o le taupulenga, ma ta alonga le Olimpeka. Ni o tau whapeo le mātou ke lalafi tua, a le o le tamu whaile, tanga lunga nei ia e mitila ia vaenga ia pe una fasi. Le fionga minista o tanga wenga o ta alonga, le fionga lau mati a manu Rinko Purcell. O talafu ia mai Samoa, pa manuia tele le tue le alo atu i fua fuanga whai o le ne yaso, faso i fuia. Talo falava o talafou mai le siufofonga le lau mua i Wellington ni mo le nei tae ao o le aso luas furulima o se te malua a whelua wha. Ua talo sangaina e le taitai o le Act David Seymour, le minista o le vai fafo wa wasama ia Winston Peters, ina ia tala noma le Act e winga i tūlanga ia i New Zealand ma feso ta inga ma Israelu a o le ifaya ni whaai unga i le lumanai. Pei ta aina ta ua le suita i tai o le National Nicola Willis, e na te le i wha moe moe e feutanga i Peters ma isi vaenga i se whaai unga wha minista wha pea. Na pālota New Zealand le vai aso na te anei, e lango ai se i unga fono a malo au wha atasi. Ma wha amao ni ai le finangalo le wha amasinonga wha avao malo o le awai o Israelu i le Territorial Palestina o lo ono foia i le tusai ma le tula fono. Na whaalawi loe Peters le ngai o inga i la sotofi taluai, ma whai mai o se whailonga o la mātou lango malosi mo tula fono wha avao malo. Whaali e Peters o le lango New Zealand na o mai manisi o ta ofi e ofi ai popo le ngao no le taimi whaatulanga ina e tasi le tausanga e tu umuli e se ai Israelu mai le territory e le talawhea ngai. Ma o le unga fono le UN na sili atuai na ilo le mea na manatu i ai le ICJ. Na lipotia le AAP e le i awai le Act i a whaatala noanga ma ua whaali ai le popo le ngao si mua mo nisi whai unga whai e le whainga malo so whaatasi mo le lumanai.
O le aso se fulfito o ke topa le a fonoa i le pātia le Greens e whai ai se whai unga pe ave ese Darlene Tana mai le pale mene e le ititi ifo ma le tolu kuata o sui usu fono e mana o miau na mali lie mo le itu e filifili e ave ese ai Tana e ala i le tula fono o le waka jumping loa. O le nei fono tanga whaapitoa o le atala noa i le whaonganga o ai ainga i le tula fono whainga pālota pe ona tā ua i le isi ta itai o le Greens Chloe Swarbrick na te ena i le whaamasinonga mawalunga i le aso wharai le tangia Tana e whaasanga i le vainga whaupu whai a le Greens. O lo ofea ngai le kamupani taxi pito i te le Wellington ne le Wellington Combined Taxi ma whaafitau li tau tupe, mai ono whaatau ina atu pe ona whaalia i li poti. O le kamupani taxi pito i te lea i le lau mua, mai tu sa male tolu se lau tolu se fulu ta maita avale al kamupani pe anaina fo i tuto atasi. O Ian Bruce Shepherd ma Jessica Jane Kello o le BDO Wellington ne ua tofia e avea mapule o le kamupani taxi, whaapea i mapisinisi o lo ofeso o tai i ai le Wellington Combined Properties ma le Combined Finance Limited. I le onga tutono le lua whelua tolu na whea ngai le kamupani taxi matangi mai le tele o ave ta avale na ta ua le PDO na mafua ona o whaafitau li tau tupe. O lo whaamalia ina pāleni ai o lo whea ngai pia ma whaafitau li tau tupe o le ale ma whai ona whaawa wai ona whaangaluea ina i tūlanga maasani mo le lumanai. O le taimi nei o lo whaawa pia au au nanga maasani a le Combined Taxi i Wellington. Ua tau fia se talavou ina ua ia au inatu se emaili tau whaamatau i lea onga mawalunga a Bayfield i Dunedin pe ona whaalia leo leo. Na tau nuu leo leo whaa upenga ina i lea onga ina ua longo ina i la tau i le tau whaamatau i le te o le valu i le tae au la solua. Ua si itia le numera wa onga i le atunuu, ua o iai tau whaamatau e awala atu i emaili ma telefoni. Na ta uele li sa tinisi nia Nick Lay e whaapea na sa ilia leo leo se whale i Dunedin i lea wauli o lea solua ma tau fia i loa se talavou e se fulu ono tau sanga le matua o le atula i lumal whamasinonga mo tupulanga talavou i lea sotofi i Dunedin a wale toi wala awina o lana mata upu. O lo fuafua le Kiwi Rail e whaamuta mata whaioi a nisi o le au whaingaluenga o au nanga no fuafi i Napier ma Palmerston e fitunga luenga lau ave no fuafi ma le whao ngaluenga i no fuanga o no fuafi o le a ave ese i Napier ma isi ngaluenga e se fuluono i Palmerston o le a whaamuta e tusai ma li poti a le leiti o New Zealand. Whaalia le whailautusia o au a le Rail and Maritime Union, Todd Valster, o isi au nanga no fuafi na la uina o loa mo whalenga o si lau papa a le Winstone Pulp International Plant. Mai le o ngā tutono o le motu i mātuanga i atu i Palmerston ma leitu i sasae o Napier na whaailoa Valster i le leiti o New Zealand e whaalua o na whailoa ai ma le Kiwi Rail i vai aso e lua o tuanai ma ole atu i nātu se pepa o whaatala noanga i le amatanga o ke topa na ia whaailoa le whaanoanoa tele o le au whaingaluenga. Na tusi e se fo mai i Hamilton ni pepa talavai e lua se lau valulua o talavai mo ia, whaatase ma pepa talavai mo ana wo malona a inga, e au fiai vai la au e fesosoa ni a te ia e tau fiai lona tau mawhaina o le waina. O isi vai la au e au fiai vai la au whaatonu tonu e pe o le codeine, vai la au e mawhaiona wha o ngā si se tangata e pe o le opioid tramadol, ma vai la au po fuala au a mea ti ngā e se a whaatawina atu i tangata le psychotropic, o lo tau fia le whaalawiloa ino le suafa o lea fōma i le taimi nei ai e silia ma le walu tau sanga talu o na ia tūsia pe patalawai whaasoli tū la fono mai to a tele tangata o lona a inga mana wō na whaonga ina tanu mai le lua whelua se folu. E se lawi wa fitu talawai na tūsia mō ia lava ma le walu svultasi na tūsia i lalo le ngola na wō e ui ina lapata ia le Medical Council i le lua whesvulwha e le talawhea ngai na ia tūsia fo i talawai mō ana wō e to a wha Mō kulimi e tapea isi ama, pe ona fufunga ina i le whaamasinonga mō mata upu tau i le soifua malolo ina le Health Practitioners Disciplinary Tribunal i Hamilton i le asolua. E le mawhai e fōma e ona tūsia talawai mo i lato lava, whaapea wō ma a inga i lalo le tula fono a le Medical Council. O leo lo molia e le o se GP, mana maua i suesu enga, na ia tūsia se talawai mo vaila au o le antihistamine i lalo le ngola na wō, ai whaonga mo lana whanau
la iti ma le pepe. O ia vai la au le saunga le mu, mo ta maite ila loi fo le tailua tausanga. Ona e tele a fianga i mawhaiona mawai, e ia le awhai no le mawhauwhau, kouma, a fianga i le manava, mai ono mali liwa i lava. O loo wha au su esu enga o le mata upu, ma ele i mautu mai se aso e toe vala au inai i lumo le wha masinonga. Ua whaato e se whalawa i tele le pule nua le tu malo tararua, ona o se wha le tonu, ua mafuaio na nofo ai tā lafu le whaitau wafe o le au tutongi la fonga, i le sese o le fuafuai no tului po o raids, i le ai ainga na siri le tupe na tutongi, na ilo o le tului e tatau na tutongi peitai, na iai foi ainga ele e ausia le peimeni, ma ua nofo ai tā lafu ai nei e tusa ai mali poti. O le tūlanga i sili o na wha le tonu, o le awhai na i o ainga sili o na lima vai, o na o le ato e tau tongi, o le tau maa walunga o lo onofo ai tala fuaile ainga e lima fifitu se lau tala. Ona ole se seo le fufuai no tau, mai pito a fai na ainga e la loifo o le taitolus fulwalu a fe tala tupe maua i le tausanga. E le mawhaiona solo ia wha le tulafono ia ai talafu e tusai ma le tulafono o le Local Government Rating Act. Na lokaina i leo se tau le alimas fultau sanga i au kilani na masalomia na mafuayo na muni ta avale na ta uaile leo sa tini sinia ma tini friend e le titi fo malefata avale na mu mana a matawhai aisu esu enga leo mai le aso se fulu valo se tema na tula ile ali ilu molfa masinonga fa aitu malo i au kilani le aso ngafua ma ole ato e wala au le mata upu i se taimi o le aso. Tala fowia mai le si ufofongo le lau mua mo le nevaenga o le tae ao.
12 minute te ai leiva ia tautua si fongo lau mua ia o le whaafifianga na ia I whaingoina tangata loto leanga Mario aina usuina pesena. O le sue a misi kisua ia le whaafifianga na loto leanga tangata loto leanga. O le swa ima aina. E le si lea mae mafua ide mero le afianga o sui fo malo ni lor mafau. O loto leanga ia fuere whaaparapala. Sa e voro mafau o le loto leanga patau ta vavu e lista ai. O le sai. Mana ia na mai ale whauponga no lua talafou. Ai Mario lena ele itaina tatu talafou lena fail tatu whasoa ia whatatau foi pe whapele. Whatu ai mafuta mai ia whatatau tatu whasoa ile mental health. Pole soi fo malolo ino le mafau ia oani mafua anga o e loa mafua ile mea o le mental health. Ia a wafo iwa ainga o e whaia ia e tau sia lele ia ile ni soifua malolo ino le mafau ia po o lau self-care. Mana ia, na tātanta noi tua tu fini ana. Tasi lewa ia soro whaatau ina ile ne ia whaenga o soifua malolo ino tangatoro soifua malolo ino mafau. Ai, o mawhoi lewa iaso ia te o fwoi lata usanga te whaile lewa iaso. Ai, o aso umata tu te whianga ia ima le tūlanga leo a whianga o soifua malolo ino mafau. O lolo winga. Tolu se lau ono suli maso wa yaso ia pe tolu se lau ono pea o so le tau sagosto. Ia, o tato whianga ia yaso umar so I fuanga ni. Moni lei mari. O vaenga la e tato te whaia ia. O te roa le I tato sosoani por kalame whaatatia mai nei malo ia manei atunu. Ia ai ei lava vaenga la I tim whaiona e whaia lava I oe ia e tau sia le lei ailo oe. Soi fo malo no ino mafau lenda va so mai lista to no o le upenga twa ilangi Maria tato ia olana ia self care ia ole alu savali nei tu la ia ona alu le ile paita ile por swimming pool ia ona alu no le fenga ruinga ai pe amata le ono va veao mani so le male ia o le fa so mai le sunga ia kele o vale o sangele tu fina le mafuta mai lu hat lo vela la ko pai koku mani ia ave me o mau tele ia por Roma lo hati wa tu se kiniva mai sta ko pai ya faftai ma tu mai kele faftai na ama ho fa wa ko pai o ye fo mo foi la sora to ya ai faftai ma futa mai le te mo tao tu vini ana tasi e tu tatu telefon le foi tao faftai foi ta pena no tatu telefon mo mai sa mo le na fa ai lo mai ile wa ele fo nga lima tu mai tai malo si tia fa popo ye ni sio li malo I numole fa te pasi le tai tau langa mai ayo a nga mo kolisi ye le tu po male le tu lango ye ya fiango tu lango vesi ngai vawa ni sio kolisi tono sio tatu tunu ai o se met tau mo se mele le fo ile tu fa popo ni sio li mai tai malo ia va ai tu lango sango le mua mese ia tu wolola o tu fa te pasi pu e pasi tu fo ia inga pe o le no te inga na le fa nga fo ia mata fa nga CCTV cameras fo ia ia tu salo mata mai ia le official le ma tanga luego official ta ika I tangata I feo ai tau langa ma o se o tu le umai le te va ai tu fina ana ia nga fo ia tu langa yo fe va ai ngai va wa ele o senga luenga fengo fie fenga luenga nai leo ia ai ole le vai ole mata upu mari ia le utoia lia ai mai fo I le va wa onga ia ai mana ia vainga na nefe mai e tu leo e fa tali pasi e fesili leo po fele a fio anga o tamaitia onga ia ona fa ai ele ai la to pasi ole va vea na ole pasi va ven foi na or fale mana ia malesi me le la pu elo wata smile ata mai le la pu ata mai pitifialu le la pu mai le wata no tartano mai ale bo mata tu CCTV ele malo ia matanga luenga lo ia te auto dise o tala mai sa mo le tai auto fine ana ai mari fo ia tu langa ia na mai tu mo mai tatu fo ia with the beaches ma si mo pe e mana si mo se fesili tu mo pe e ila ai tu le telefon le ana mana stamo si mo e fesili tu ia se longo mo tu ia with the beaches ma va sa mani ma la tu vaenga But I put out vai fafo. Messiah ia tu langa ia Israel. Fatu a fa eles fai unga. On mali ia mari ale tu sa ele o lango ina ele suita ita ia nash. Yo e vai le. Tu so le pe man tol vai nga to ia ele fa nga malo so fata si ale pe ele
o le whamaile sui tai o le national ia, i le iso na mawhau e te tau ona fisilingia i mata upu wha al minister. E vai rin mana i o tali. Tu sa lai ngā lue awa wasa mana i lona to finga wha minister vai fafo. Ia o le tūlang fo leo le mele na lau i nei Nusila ia le polo inga le na mai malo o whatasi. Ia ale mana o ia stoi no si moe se i longa tu mo moe ia fa malama tu mo se fai sana fai unga petalia pele ai ale ai ona le sui ala e ngalo si mo le o minister io le vai fa foi tu e siara ni betanga no moni le wo ai sa le o ai vai nga foi le ia Israel i Palestina ai le no foi ai le se vai ngol territorio Palestina Mali te le ia si mo. Ia o le toi mama fo ia le tofinga sui pale mio na wasa mana ia. Le toi mama ona sui lo la ia ia. Tai no la pe no foi lo la yo si mo tala no ulaxen Pe no fo mai alaxen ia si mo ili si tu mo ta ai. Ai no fo pe ia. Ai no fo pe Winston ni tala no. Tai lo ia. Ia mo tu ia. Ese zer por que la tu ia ta tu nei Nusila. O le telefone na meta nei tu fin ana soli. O te loto telo tato i Wellington e masani tato a wona nga fa taxi le combined taxis ia to telefone ia tato mo pa anga le mafuta mai lunga le tio o lo o tau tua pena ave fo i ave taxi i le tau tua le combined taxis a Wellington ia le ono fa tau tu company le i ni so tato telefone mai town ia o vainga foi e o lo ia ni lato i ni fa fita o li tau tupe ia Taylor Murray bo titi ali se pisini si pos company o ia fianga nei ia ai o lo ifo fanga na mo lumana i mo le Wellington Combine ia ai wo ifo lato tangtau ave mapule pe so fa atasi ia mo le company a taimini o lo fa au pe ia au nanga ai most time mo lumana ai o le a ono fa tawina tu le company tele le ma le ia pe tu mo fai ia vanga ia wai to telo ne tatu tanga ma tuama e fa mo au nanga ia fa taxi ia mo ia upa ma isi au nanga fo i timini ia pe mo to ina mo tu ma sa ni ala to numero vili numero taxi ia no to your taxi ia pick e o fo ia tu langa fo ia tu langa fa tau ia tu ia na i tatu tanga ia tele yo la to le te mana tua ma te lo le la sa mo ia na taxi ia le ma lo retire fo la to ai va ftai ma ni fo ia si au nanga te le sa ona i tanga tai mo ni te mo ti munga te me lenta avali lenta avalo fa tau fo ia ma tu fa tau to ni mo tu ma tu te le fa tau ia ala o la nanga taxi e pe fa nga i te ro tai moni le Marieli si tato telefona na watu i ni forma ilen tango fai ia pe patala vai soli fa sol tu la soli le se bertu ai ka ai le wa fai ana tala vai tu se lawi wa fitu ana tala vai na fai mo ia tu si mo ia ai valu tasi na tango tu si na lo ingo ana woman a inga tu e vai a tu so me ia mo ia ia ona ai wana tala vai e ilisi fuala au po vai la au fa pe mai e tau fia ia mai le inuina o le waina weva soli just or ta tele man ta te pa waina fa no la yo na fuala au le soli ia mai si lava tele o vai la au ia ai le mau atu e fa sai fo mai na ia fa ni na tu si lava ia se prescription mo ia lava mata tia le me Soni. Tu so tangata le fa ngal fa tala vai. O tangata le o fo mai. O yo fo o yo fo. Ele se fo mai fale ainga. O fo mai. Tu sa lai mo mir fo mai o fo ia fo mai. Então na lis fo mai. Tu si mai lana. Ai le va a ver to fica fo mai no fo ala ia. Fai moi. E fa tole tele. Se la ui fitu. Mo ia lava ia. Ma. Valu tau sanga talo na fai e fo mai le ia ngai o ingai. Tole. Ia, nisi nao tātou telefone nei te mo tāo fa fo mo tātou turu o to ni shava nga wal fa fo mai ia tā ua tele statement le yaso le fai tau i lunga o tātou pengat fai langi o le www.samoacapitalradio.co.nz wa iei lunga i nari i tū lau o tātou telefone tusia ia mai le tātou o whainga luenga o loo whongaina ma tāpenine tātou telefone yaso taitasi
Malo whawhtai o lo o tatala pel tatou laina Mari Tolova lima lo o whatasi pe fia whaasoa mai i le whatawaina fo i o le soifo malolo ino le mawhawhau nei vai aso i a le ngatai lea o le olanga i aso uma. A la vai foe te ala awhaleiva toi tali mai whaawau tatou whaasoa. Tia tia, olo uloto, ile manomi ole puata unoko. E ono mea tele ai sui ai sau whaasolo. I whaapea, ole te ine, e la lelei whaa ole ole. E mata ata ai tumo i le tau whaasee. Luas fulman minuto tony an talo li tu lai se fulu tali tu lai se fulu to logan por klami aton taiao a wadi ngal por klami fa le ngangol molio le vai li tu lai suman tasi le sunga e le tau simtanga wenga sunga ya fe pai kolia ya ola nga fa man por klami o le molio le vai tau nei ya tu fini anor tans por klami tau la li tu lai lua le awu nei il maftanga me fortato tu te lo le o le stato val au il lungo tanto fa so ya auta wol ne va ya so fa ta o pe ya va ya so ya ole ata wino so fu malo ni ma fu fa wolo sa tato val au talo fa malo so fu
Para toi guana ma. Sa famanuia lo fiunga toa. Alo, Se famanuia, tanga toa. Ai wo ko ka fia mi ngo lua. Le ai. Ya, ka wa la ke ngo pa ma po pa wa ku. Ile lua ma ka upua ya. Ole ka wa ya kia. Ngo ve fia ngo va ko mi ya ku ya. Le fai fiau, le sunga ya. Mani. Ole afo inge. Ole ki marka kalau ngai mea aya. Lunga la borka kai. Vaya ka kai ku pois para belabe. O lo kaufia. Foi I mera yo lima. Mali. Fua foi lo malosi. Kere ngofo mai fua le au loku. Kere ngofo ape wal menga le oki ia waku po Samoa. Mere oki ia kelo kakake. Fosil malosi. Aya. Peye puku ngalele nganga I papia. Eu fui kau mai papia kaki makiba makalempes me. Ora ka vi este mai per kangir me ngama lumo le kua. Mali. O kako umara ka kalo ile kua. Kako ke fia manguia. Mai o ke ngau lo kau. A mongi mea, o ke kau finga. A mongi mea wala kala fo ele mala pa ko ngale pa ila fa ngau. Yo ko fia loko alo. Mau ko fia ola loko fisosaki. Langol kunga male anga pa ia le kua. Le ma ponka ko le lei. A pua le iska ko pia ai. Le lei me ka ke ngofo ai o ka ko mo vor saunga le mu. Ole fa ia mai le kua. E dai la wa mau. Makwale nga pakia ska ngang fayang fam kala. La ka sawa. Mali. O ka kan fa le kua. Ka pa ba uma ka ko ole kua. E kumu uma e ile ka mai pa ia. Mare ako ko pa ia ile ko uma menga. Pe ia le au le sila le ko ya ka ko o langa fua pa ia e au fua le ko ya ka ko. Al mele o maka o le ba nge ma pa so mo spai te au. Nga le sama ko apia wis pala blabe. O la mau ia ele mpeanga ko nga mai o ko ke pai ak mala o lo nganga mo nga o ke le mga pa ki nga ingis kaka Mali ma ke kau kala sa ko foi I kan ko ke kau ia o vai pe amara o ke le mga o ka ape e arus ka ke pa ngo pangale awange pe fa polinga mai luma wo mai fai fa bla alai ma fakia fa pe wo makiba o nga fa bla ai Mali ke de mga ai o ke mga o ke fia esa lo fia ya lu pa le sa o me ai o ke fa ko ako te lesi mala fa lo ka sa te lesi o me aki lo malo ai la maule ai mele lenga elenga unga aku pul me akia e fu lo malo Mali fu me yo lima e fu fo ila ai la fa ngau o la ku langa le la fa ngau wa fa sa lo fa ngau awala bange e ta ale sa me le e pesa me awo ke alfa pe mai so wala e ai a fa pe ska ko me o pai ale la fa ya ko e o mai sa ka ba ale ya sa me sa pe le sa me sa pe awala bange fa pe la ke de no kinga ma o ke nga o le sa me na pa sa o le o langa ngei o le ngaka le pe le sa me ario Mali oi pai pe o kalango fia mo e pongi uma o mga ko me umanga e pe ku pai pe paso ai o lau nga piso sang ele no skope na e o kwele skaimi ele ku mer spara belabe ya o ala ko ele ko fai me opo era o kwele skaimi o pape la fai me ko malolo umerga ko inga boko la pai ko ga jer ko ya aku awange I loko vai sa kanga kawal menga le mapu aga kongwa le ku pele the mental health Mali la costo malo
ai le ngapakia o lesi mea ko so le malos ai se selo mereka ma fa ai like ai e ka lau wa ma pau e mau ki ngoa e ke kau mafa lele ai kau mafa i me kau mafa ia awange bisi vegetable me a pola aweng wale chainga e bisi a ko akaya le la pa so it's true Mali kala ba foi awa spy la fa ko ke wa se a mo ngar pa pe pak so la kui la pa pe au ki ke pwedeng la ko vegetable mau pa nga akar pa pa ko vegetable. Well, okay, loinga. Help il la ko health. Mali. Create ile ma pa le. Ma create foi the king of malo. Ale ngar ka usa sami me ai voi ngar kalo pas po ma sima. Di supo. Ale ngi vegetables. Ale ngi wala nga ako ya kako. Me sa kako ngi pas. Sa so pa alun ku be pa ka mai vegetables. Mali. Ai kan ngai mai ko le au senga ai mere kala vo oi makingo le e ava ko e ba vo il fa ko ang samo e ai ngai la ko bele le i vegetable wa pa la ko ai mai paket ka mali ko le mo ma vo fa wa ki o va kai ga wa ke ala ngale wo fix lo ko sanga me nga lo ke o iskan ko wa pe ngalo me ma kaluai ele o kau samingi vegetables wa nga ale kau sami ai pisu po ma kalo ma pa I ma elengi vegetables Mali nga lo ke ya mai o lo ma fo ye o ke kai ngo popole pa le sa me la ka sta o ha mai kupu mo fa brave o me la vo yo ulima o ke manga o ke alu ke akayo ile pa la vela Molu fia kalango fia mo ainga mo ke o ke kau yai. Ele me nga ke mga o. Au ke mga o wele pa popol pangongo. Koso e pangongo mai o le au ku ko e fa. Ala ko ma lo ka pangongo wa pe. Le wole la para la ka nga wa e so mu lungar so. E ai o le beo o lima. O le nga. E fia po ile kwa I lo wanganga lai ba sila mai le kua lai ka ke wa ku pia ai lo walu pango ngoi pai se pala velavi ma fai se bea okay lo voy orkala le el me fanga la ko ngam kapa yoi tau ka sawa la ko ngam kapa yoi e klau ngam mai ka uma la be la ko o manga ye le ku ma ka uma orkala le pa ia le ku sti ese Yo la udah kala ile ava mal palo alo. Aftai. Ile muka ya fau, afkai lava mari maana, mai lupo kalame. Aftai fitalega le toa. Awale sabalingar ka ko kungu ya. Mar sabalinga foi al ko ya. Alo pa kele ako. Ya lo fatu le yaso. Ya se foi ya, se foi. Tai fitalega le toa. Mana ia vai ngai o fa so mai foi le fitalega le toa mari o le fatawa ina a tausia le lei tato soi fo malolo ino tino ia tausia fo ile le soi fo malolo ino mafau mana tua ava pe ia pela fetalenga le tua tausingo me ai palin o vegetables ma fala ai non fala fai sua a le lei fo ile tausinga ia ele se me popole awa inga se lo pe mai ia o le si foi o le si ia fai na mafau O le mana o tulanga le fa so ia le toa pe fetanga le toa sa le ia o le sia wala a fo ia fi il ma fo vo la fi ma fo o tulanga te mafa ma fo mai fo me ta tu mafa de we ta to val au ta lo fa val au pa no fa tu i lo va se lo ni ta fo no sei fotina ia ma no fo se fo ia te lua ma na ia po kalame tai Ia, papoina tiri lava manatu foio. Le afionga le toa na futa umatu, mana ia manatu, mana ia manatu le toa na umai. Faile mea ua mafai, wa mena pe wa tiri aina, pa le tonu mafau o isi. Tupu mai lor para velave, ia, wa le lor me tu wai. O mea lava wairima,
ma le mea ua mawhai ua fōa i mai e le tua. O le mea lava na tau na whai. Mali. Aua le popole fua i le vaai e tangata. Wa o le mea na le pe e whaatele i na iai. Pape i loa mai tangata le sata mea na whai e whaalawe le alo ta inga. Ai mai se o lo ta aluatu e le aise mea. Ma nai a manatu o le toa. Pe le aise mea ai loa lo tino i o la e tele lava isi mea o ngā iai a. Ai awane e alu malo loto wa polonga le ai se mea e mafatia ai ona e mai ai la ia o le mea na e matua ia te au fo ia e sa o le ia le toa na o fa pena lo taimina ia a taimi o fa solo le o lo me tau na fai ale se mea puke le mea pole fo istangota pole a ulo wola pole a ulo toi fu malolo ina e mea na ele se fale pui a ese tangata pe alua que ele se me ele mai me tupu Bali awo fo ai me le tuani me yo talima yo taluatu ave yai ole me la le na pe ya na le wa mata ya na talua taita ala ya o ka sil mato ai a le se me awo popole pa wale ku le se me ele fa pe ole armera mai fasita to pe ale ni me vatua o le mea i whai marisia pia. Ele wha pe tu ai le osio a inga matu ai. La esi sila le tu ai mea wa maua. Mea nai fo ai atu. Taimi na wa maua i mea mai le li i o talima. Ia, o le soi fo marolo ina fo in wha soa mai fo ile to whai ale toa. Ia, sa fuala au aina lava. Ta sau hoi taita ia la watu tu le aisa wai atu whanau ele o iai. E no wa tu lola ia saka mo fai ai tu lo me ia to te mano lo si ai to sami me ia mali ma ai si me na le nga e u mai na mai me ma wai e o me ale na le te la unga ia u ia la fa na tu lo wa le wa over fit full mon tu po to sanga ia le lo fa mai ale tu mai ia lo to anga mai fuala au ia ma o foi ai tele me tele ngau na o ai tele ai e te telo ale me tona tau sami ai e man me le tau sami ai ia o la fa sona tai ma na ia tele pa manuia le tua mo o lua ai mai se le ofisa tai mo winde yaso alo fa tutina ia fa soifua Mari pe o le la walunga la vai tato fa so nei tai au ia le upole o fa la velave ia ma awala Italia tuai fa awala Italia tuai o le fa so le mai tinale mo mua o le a o nei a tai au a fa ia wale se tu lango se fiso soani ia ma ia le a fo fa so le to ata ia a se aru ia o te la fi mai ia tu se ia wai o ia la fi mai ia la tu ma o si ai po la ara tu wai o stanga tepi e ara na le alu o le se vai ia ma fa ma fu mai ma fa o le ta ua o fa so anai nei tina nei tamai o mai ato ai me se lava e vai ngai tau fa lave o vai nga tele le ta to langa so fanga fa sa mo le le ona tele ia ta to tu pe alu no le o si ainga ma nei foi sui le mindset Mari fasa mota upuna suile ma fau e awani fa pe ia awani popole fo pe fa so le toa ma mantinale fa ta mai atu awani popole fo pe le lava fa so e awala im fa yona fa ai e ole pride awan ave esele ma fau na fa pe o te loa whaing taia mo nai tātou tangata wai i sele o se o si a inga mat whai whaalawe awai aso uma. E re wha pēla tātou alo ma whaalawe. E lo wha me fwoi atu wha aso e te alo mai i pē te le ai te le ai o tūlanga fwoi a o nā fia o i tūlanga o a fianga o te whamalo luna ma whau ma e tue fwoi mai ai au whai unga whai. A wai fwoi te pressure fwoi re ia wai ia e siri fo lo a fo lo tau tino ma lo fa mauni at on mena e tupu ma lo i lo le wal paua o le fa lava le fa so lo tau ma fai fo le na tili ile na tupu ma ai ma
ona wa e fu el malo so tangata e le va pe o aso uma e tu sai so fu nga yo tato e pero vai e ha o nei ya tao e le e foi la tu fa o le fa fa o vai le mai le tu sa uma la fo ia a inga e ia a inga wa matu tu alum fa na o fa ngal winga tu le e ia a e lo so mo lo tu ngane o lai fato ala iti lai tau si mai whanau pe o le ese ngana e tau ona whaapale ni fo ilea ia o malie wa le sau tupe ia whape mai la ia tai awo i tatu toi tusa Leo i tatu wal au toi lo fo tatu wal au muli le tatu wa programa le tai au mana ia ma lo soi fua talofa sau noa mai ia sora tatu wal au lea ia ai la vata tu programa especie to fin ana ono tanto tempo no tu lata tali tu las fulto lugar programa ata tai fa tai to me la tu fa so man le tau ma tu o fi tatu fa so ia na we at oil tali mali mal fa tali ai tatu fa so le tau e tu langa o nga mo tu fu malo ni ma fa ia pe me sanga nei pole ono i la fa tatu se e mo tu fa me fai a war tatu fa so le tau Ia, tu fin ana. Ono tanto taimi tu malatu ia le mutu lugar tatu programa ato tau, mo le ia sulu. Mo ni le malo la faftai mari malo foi faftai foi nei tato wompa angan fa so mai. Ai lato foi fa so mai lungo penga te fai langi, ia mai lato malava na maolava no fa so mai tato telefoni. Ia malo faftai wo telefoi ia vainga tau mo fai ona fa so ai. Ia ai fa mangalo fo tau tu ati fonga la moil ato le taiao le taiao ile ma va se luanga mari ia ele o ia ma to se ato ai la fo ile sasi ia ma to te matua tu la vaina ai awale suia le ki o lau le tio fa longo o le tu la se fulu fa fifianga i tu la se tasi o tato por kalame mo le ava tato e vai va tu ala ia tau la vai le tu la lua
Maftai tu fin ana mortato maftanga lita maftai for tato. Tunu pes bisangan nei. Ia maya silia utai. Ia e te leo te ia. Te leo te. Ma via ngana lete mortato tu nunga tu proklama atu tamu. Nui te le yaso.
langi telele na va ai sa oloto se avale so ona faya ai no futa tatalu ni tama fa fa pe ale ai wa a vela ti ia tu ile fa pe anu masai mi aso che fa amalo ya oe e anga wa ele tali tinga ai lo to wa ni fa ingata e o mai ata che ono sai se ia toi wa solela e anu masai mi aso che fa amalo ya oe e anga wa ele tali tinga ai lo to wa ni fa ingata e o mai ata che ono sai se ia toi wa solela Samoa, Omo Lolanga Kama, Maile Makanga, Lea Makalagwe, Makasa Fanti, Prince Bona, Shaki, Puna. Oh yes. Now listen. Kwa kuya yo kwa ya mo mamalu. Aweke se wole manka ngai mo mole ngalu. O aso fa penge elo lo fiela vale koa. Akepule yo ko le koa ele olo. O ngisi oswa kingi yo ngisi oswa la. E fa mo mole li uso ya se fa ngaka. O lo lo le wakila vale filo me uma. Le foka ka le nganga fa kurama yuso numa. I said to my God, don't give up. I said to my God, better look up. There's hope in heaven, so you better rise up. Drink every water, but never lose the cup. I said to my God, don't give up. I said to my God, better look up. There's hope in heaven, so you better rise up. Drink every water, but never lose the cup. Ah! Here's about my life now. Hey, I hope everything on earth complex. Hardcore, for example, can members. Gotta confess, I wanna be rich. Lots of coaching and friends. One day I'll become a prince of friends. I got a picture what you know. I got a vision once long time ago. Rich people from the local. I got a better know that and let it go. Listen and pray every day to the Lord. We love you with all our hearts. Yes, yes. Help us solve our problem, please. I'm very confused. I don't know what to do. That's why I need you to tell me what to do. Tell me what to do. If I'm wrong, that's on me, man, not you. I love you. Yeah. Ai se ilanga I lunga se pusa kupe mai se abangi. Ai se I faso soa umai kangaka ua mamai. O e loko mawhaki e fia mau se so soangi. Umai mai lo I lunga laku fesiri a fea se kani. Ua ngā upongo onga e ka fia
ia masangi ise miliongea sili ngai lalolangi o aso ma o tino fo mamu mo ise tali wata fia fa alongo le ali I alofa fa atesi mai mafati anga ole lotu mai ai fia mama o se tali mautu fia va ai le afi fa aniu tu pase fa ai lo mai matu se imolita I tangata ole
Ta'alingo-lingo ale po Via ta'oto vai atu ya oe moi Fai sao miti mali ta pelo le moli Sei tofa oe lau hani Fa solo uma faufaunga Pe au le toe ala mai I le tai au Pe ngalo e au ia te oe Ma e mana tua ita Pe a e moe Ale tai ao a o folinga ya le mamau tama fai ia soalu a bea o manu na o i o nei fatu wa ato nei tino o le tama Lo fo atino nei le Taulo le va nei te fea De ale o mai tai au Toe fo I mai o lima Avatu malo ua fasana tia Lo tau a whaamani e ina Ufi e tutupu o utino I lo lalele salilo Tau tino atu lo loto atoa Ua o mautino a ua leto e motu le asoa Na fai lo alofa ua mauti noa E ai se isi avanoa Ale o mai o tae ao A o folinga ia le mamau Tama fai ia soa Tornating all the time. Pape fea una omelea. Lelo fa uatino nelea. Tola leva anei eta fea. Lea leo mai taeo. Tautino atu ia te oi O folinga mate momoe Pea leo o mai o tae au Yes,
Siliana, Lewe Siliana, oh my. Ia ema elenga, Lewe Siliana, tautuana, lau tautua. Ele mawhai o na ngalo atu, e te upea o ele ta ele o fatu, e tu mo mea o i o umanatu. Wesili e na mai a na mua, awa o oe o le ulu matua, na e mua i malae, i ave fe au a le tua. Olo o la pelo wingoa, tala tupu wala wiloa, o so o ai tu e whao Samoa. Wesili e na mai a na mua, uai longa pe a lau tautua, e a oa o le tama, e bota pe a matua. E Wesiliana, Siliana e o mai. Ia ema elenga, Lewe Siliana, tautuana, lau tautua. Le tama oe o le leviatana, ta ue yopu mai le amatanga, e mata utia te lea wanga. E numera tasi o i salafai, uai longa lo tula i mai, i lo fai mea ofo, ma lo fai mea mawhai. O lo laumua e mata ina, e la fulemu au le lei folinga, e fe i lafi pe o ni penina. Siliana tu mau pe ai, i lo tofi tu ui na mai, e umanuia, e o lo tau mawhai. Lewe Siliana, e o mai. Ia ema elenga, Siliana, tautuana, lau tautua. Lewe Siliana, e o mai. Ia ema elenga, Lewe Siliana, tautuana, lau tautua. Lewe Siliana, e o mai. Ia ema elenga, Lewe Siliana, tautuana, lau tautua. Hot summer rock, everybody.
ole ula vale, yeah. Hot, hot summer rock, everybody's feeling hot. Savai, rules, Savai. Hot, hot summer rock, everybody's feeling hot. Savai, rules, Savai. Hot, hot summer rock, everybody's feeling hot. Savai, rules, Savai. Hot, hot summer rock, everybody's feeling hot. Savai, rules, Savai. Talofa, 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 Hot, hot summer rock, everybody's feeling hot. Savai, rules, Savai. Hot, hot summer rock, everybody's feeling hot. Savai, rules, Savai. Eletaliaina, se aupa amisa. Eva fia, pule oe yang fika. Ai leu si tai, famalo mai lo ulu. Fa sala oe, toi fa to malenu. Yeah, hot, hot summer rock, everybody's feeling hot. Savai, rules, Savai. Hot, hot summer rock, everybody's feeling hot. Savai, rules, Savai.
Kasi mai le panona o oe o le maamora e ila mana ia pei o le penina ta la mai a le fai ta fi ai lo su ngai so wa lo fa a toa wa pei ta o se palonga fi ai lo su ngai so wa lo fa solo mona la valea ile alo fasi e kama tupuna ya fa polonga nisina ome atawa ia mana tua e itawa i fa mai ile alo fa mai le atua ta Se ilunga ete mo ilo fala pe malulu te mo e mafana fana pe ofea ole nei la lolangi ete au mawai ete mana tua lo tunu moni se ilunga ete toe fo i mai ile lau ile na fo i mai ile tu e fai mo tofi Samoa
Ia e pei o le toloa Pelele I fea ai maau lava I le vai Samoa e Maupopo mai Ia e pei o le toloa Pelele I fea ai maau lava I le vai E una uma witu nuu e se vava mamao I vasa e tele Samoa ele ngalo tu oe O oe la upeni na tau tele O le tomai na tu umutu mai O le ponga yo lo uata mai O te whaafetai O au tu manai au anga Whaalo alo so o se tangata Lea lo umita mita Peni na oe le Pasifika Lo whaavai ia tūmau Lauanga nuu ia uumau Ia whaavavau Samoa Ia e pei o le toloa Pelele I fea a maau lava I le vai
Ta'alingo-lingo ale po Via ta otova ai tu ya oe moi Fai sa o miti mali ta pelo le moli Sei tofa oe lauhani Fa solo uma faufaunga Pe au le toe ala mai I le tai au Pe ngalo e a uia te oe Ma e mana tua ita Pe a e moe Ale tai ao a o folinga ya le mamau tau mawhai a soalu a pea ngau maru na o oi o nei fatu wa ato nei tino o le tama Mai yo lima Avatu malo wal fasana tia ina Lo tawa fa amalieina Ufie tutupu yo utino ilo lalele salilo Tautino Ua o mautinoa ua leto e motu le asoa E ao o na whaeloa loa lofa ua mautinoa E ai se isi avanoa
To e whaatalo whātu le tātou tunu u lei teimi o le tae au le ua ono minuti le wate ni li tūlai si fulmaratasi fia whailo atu le tātou poloklame o le moli o le awa i le nei tae au whonga ina i le sunga taus matanga luenga Reverend Fepai Kolia o le kale sia metu tisi sa moi porirua i usi mai el whaafonga le poloklame whaaleanganga o le moli o le awa whaafatai. Au te whātara whātara pa ea maru tātou atu nuu nei, mai motui, mātū se o lawa le motu saute, we ua māua mai tātou whāsara launga i nei tae au i a te uto, pa ia o tapa au mahinga, whāpea po i whare poru, motu toa le atu nuu, ia ai tainane po i nai matua tausi, i au mātutua, i maota malawa, whapea po i lātou ua sai tia i whasalanga i toes. Ia ere ngātu po i lea o e ua whaata o tolia i maota ngase ngase oro tātou o tunu. Ia mārol soi fua, manerangi e mama, o te fia lava. Ia e whaatu li mātu suafa pa ia, o tātou li i mālo o Jesu Keriso. I le nei tae au fōu. Ia ai paponga maia i ni nai upu. Ia e amatai e tātou polkalame i le nei tae au. Ne tuai e whapei o na nau o le aila i vai tawhi. O na o whapei o na nau o lo ua nganga i a te oe. Ua fia inu lo ua nganga i le atua o le atua soifua. O apea ea o te alua tuai, ia iloa ai au i luma o e le atua. Ua whaia o loi mata ma u me ai i au mapo. A o whai mai pea i lātou, o i whea ea lou atua. Tātou te tāra. Ne ta malo whaero mātou tua. Ua whai rawa oe ma mea mātou te sūru whai iai ne taimi. Mātou te mapu atu lava le tua i lo ua whiawhi au pito alunga. Mātou te mauai to o manga whaareanga a wāro mātou tau mwhai le laro langi nei. Ia vi ia oe ro mātou wola i le nei aso le tua ua whaanga asoro. Ua toi titi po i mātou tau nuu le o ngā te tonu ngā le mū.
pe te iane le tua vea ia ne susuru matango fie mai o le la ma le mawhana o le nei aso i o mātou tino ma ala mātou te whaapea atua ia matua whaane ne ina lo suafa le ali i le tuo isa la i mea umau e whaia mō o tangata i le larolangi. Ma roto pure i le alofa, whaapitai le anga le le, ua mātou a afpea iau whaamanuianga o lo alofa tu noa e ala i le ola ma le malos. O poto fo i ma māpau whaunga. Ai le ngata i lea le atua so se tafa. Wa e sa saa mai iai mea mō lo mātou manuia. Ia whe mai a nganga pa ia. Ma lele oe au whaalongolongo o mātou tangata whaatawa. A o whaasoa foi na ua tunu. Ai meise o le tufat o lo fina ngalo pa ia mō tangata. I le suafa pele o keriso Iesu ro mātou whaola ua mātou te tālo atuai. Amene. O te pia paitawina ia se le soni mai ne tusia la apostolo Paulo i ne kare sia i Korinito. Mua Korinito ma tā upu e iwa a le fai upu e se puru mane iwa e o i le lua se puru mane tonu. Lucia l'Apostol Paulo, mua Korinito, iwa le mta upu se puru mane iwa i le lua se puru mane tonu. A wae ui ina o sa oloto mai tangata uma, ua whapalonga ina ue a umo tangata uma ina ia tiri ai una to tere o te maua. Sa o whapeo se iuteia ia iuteia ina ia o maua ni iuteia. O whapeo se nofori tūla pono i eno nofori tūla pono ina ia o maua ni eno nofori tūla pono. O whapeo se le nofori tūla pono i e ua le nofori tūla pono. E le ona ua o le nofo le tūla fono i le tua a ua o nofo le tūla fono i a Keriso. Ina ia o maua ai ni e ua le nofo le tūla fono. Ua o whapeo se vai vai i e ua vai vai. Ina ia o maua e ua vai vai. Ua a vea a uma mea uma mo tangata uma. Ina ia i ulava ina ola nisi i a te au. O te paia foi le mea nei ona o le tala le lei ina ia o a wai i ona wha manuianga. Ia wha manuia tele le atua ia nā fionga pa ia e pei ona o whaita wina. Ai tātou tele i mapau pau a tiri i le tā upunei. Ia e whaisi nā utala ia ile kale sia ma le nuu leo Korinito i ne lua o lima sa o mauai se wha manuianga wha auro whai ai o na o waru mo sia o onga i e leni i lau mua o atenai ia o ina na o mauai sa manoa le lei lava e asi ai i le nuu leo Korinito ua o au mai ai le mata opo a tau te mapau iai o tusi uma e lua na tusia mai i Efeso tusi mo more a Korinito ma na lua e ana tusia mai e le apostolo a o le nuu o Efeso e papasa ngai le si tu ia ma Korinito ma tenai. Ia, o te taunu atu lai le a ai lea, o se a ai sam tau tia lona pao ngā ina i aso ia, wa sa whai ma o ngā tonu ngā le mua pe whaatau inga ma pe o inga. Le ala le sa tau ta ua i tere Korinito, e tau ta ua ia atenai, i le tere o tangata
poto mata mai pe un tato wa ina nyaso nei ai ta ua la korenito i le tā ua o lona ta mau a inga ma le mata ngō fie lava o le nei ai ia o se ai ua to ato e whau wae i le teimino o iai ia ona sa tele tau ana whaaleanga i nai ia le ai me se mafu ia tele lava ia nā whai nai mau te tau nu lai ai o tau langa langa ai o le tu siro na tau wa ia tau sa o sabadi i le mata whanga te le lava lea o ka se umi ia umia o alu se taxi sa o waluai ia o mata whanga nei sa o ne pae ta yaso i o le apostolo Paul o mātango fie pe tai o aso nei ia o para vo i le ne mata whanga mo ne mauai se o ne pae ia a o tele pala ia ono tau o manga lavo o mea na tutupu ia mina aso ai o le mea sine o na tau ana o ai lava i wafu le tau no ia i le apostolo Paulo ia ma alu atua i whaina na ngā nuenga tau ta ua korenito i rona kenala o lo e iai kenala i konu o korenito sa hofo ai po i lo loto a wā o le kenala lea e whapea na a mata e stasi o tai peri nane i noa tangata i le ono se lau PC no winga ko yo se lau kausanga ia a fio mai ne mesia ai a makang fau da wala lea ia o le kala ale akungu ia kuskusinga sa o vai kawai e kusapa ko a mafai o nga fewa ia iwa ai kangala lea i kongo kolingiko i le kasi valu di makor por kasi valu on kor longa winga e afe ko ikikia afe kou se rau kausanga o fau ia le kangala lea ia o au e ofo wa ai akula lo o ka e pero ka ai ile lo se va ke le la ku me na lo ia pe se va inga ka u ke le ia ke a wa o i o le ape fa ile e fa ai ki ai fe malanga inga ma va fe malanga inga i le ku i sifo a nga i sae ia o se miki e uinga umi ia ainga umalava ia kako po i mai ana i le makua o le au ku o se mapau paunga ni ngi kai au o le o langa fa pei o le apostolo Paulo o le o langa fa fo ninga o le apostolo Paulo nga olai onga o langa ngā ruenga ia lea pe nima le mea le fai mai ai le apostolo ia ngā vea ai o ia mua ngā whapei o se polonga lua ngā whapei o se iukaia kolu ngā whapei o se e ngofo ku lapongo whapei o se le ngofo ku lapongo lima ngā whapei o se vai o le whaamoe ia maua ka ngaka nge mō le mālo le kua ai ka ngai e le whai upo e ongo ia o i ngā o lo o kāo whai e le apostolo le wingo o langa ngā ruenga a koa whai mai e Paulo le whai upo ngā e lua sifuru ma le lua ua a vea uma mea mō ka ngaka inga ia hola ngisi ia kia koe whapunga mai ua a vea ngā mea mō ka ngaka inga ia hola ngisi ia kia o le kāwha inga leo le a o onga le apostolo lea sa o whai kawa kuinga ma o le uke po i lea o longa hola ngā lue pei unga ngā lue ai
i le lalo langi ngā o po. I le o se wala o winga pai ngō fie la, a wā e mapau pau i ai. I le winga o le upu wha pei. Ia o ngā e loa la ia lea. Ia i le upu sa mua lava e kā o wha ngau ngau i. Nongo winga. Sa makua wha ngau ngau i e paulo longa kangaka. Onga o lea. Onga o longa lofa ia Yesu Keriso. Ma le kala le lei. O le winga o le wha ngau ngau i o le la fuai o awa ia kakau wha kangaka soifua. Ia wewa ai aku le bebesi o le lalo langi i ngei ngopo ma le ngei kaimi. Ia o le mea lava lea, o le pule ma le ai ia kakau. Empai o ngawhia ko i lalo le si kangaka. I lea o ngā rea poskolo mononga mga ngā vea o ia ma so se mea. So se mea. Ala kua o e kausuai ma vare lea, ia upa avalwa lea kua ea po ea inga ia maua ngaka. Pe o leo winga lea ma ngai o ngai pai ka o pia pia i au mai. Ia awai, e o rawa ia ma ko pai pia au. I ale la ngonga po lea ia ma ko e, o ma ko pai pia au. E ka kau ngā ma. Ia ai, o au ke ma pau roa i le wha upunga lea, male maka upisiri siri lea la posko ro pauro. Oka. Pere i ropo ke mawhaia. Ese le whain kā. Nea ngā a kuku waku i upu lea kungu. Pei o se kasi o upu e masangi ai kako sa saa wha hoki le uko le whai mea. Ia, o le si winga ngā o le winga wha po ringa o le apo skoro pauro. A kua ave ame uma, arua kua e oki. Ia, ese le maanga ia. Ia, o le o se la sanga. E aon kako ma pau pia iai. E le wha pia la. E ngā o le whaiwa wha pia. E pei o le mea lea wai fia hoi ka koe kūsi lima mai. Ia, ire au whai ngā nuenga. Ia, e kau whenga kou manga kua. E reo ngi a ngeru hoi ngai whai au rango. O ngai whai au hoi o ka ngaka. E peia o oko. Ai, siri o ngā whai ngā. Whao so songa ma mea ki ngā ma o onga. Ia, e whia ngai voi mga ngai. Iusoa whai whia au. O ke ne pai akulawa pia onga o au o le whai whia au. Ai, o ke karikongu. I le mea e ka kaunga kako wola ai. Mai, ngā sau Yesu, pai mai Yesu, sa le a vea o ko makangaka. Ai, o ngā ua umonga ma liu keriso. Ia, wa a vea i ka ko makangaka. Ese le maanga ia. O le pai kaua le apo skoro. Ia mō kako. Ia, o le winga le au soe. O le ngā ruenga. Whaafo, dinga le apo skoro. Ia wo kauma whai wha ira ak. Ia au te roa le a kokoa. Ia e ma whai o ngā kako wha soa ai. A o ngai visiri ngei. Se i o kuako. Ia ngā pure rea po o whehari mea ke oso mai ai. Ma mai ei so sao. O le a so la ngonga i le soi fuanga lue o le apo skoro. O whea e a makamai ai. O le a se filosofia o le olanga lue. O le ngei au aunga. O e whaia. Ma e whaakaua inga. O le a le wha mua le apaskoro. I langa ngā duenga. Ia ma lespesi. Ma ngis boi maupesi. O angi a o onga kā ua. O le kuspai kau ngei. A wā o le kuspai kau. Ngai ka mai whai upura. A o te whai aku a o kuskusi i le mere. Ia, masaro e korungi kusi rapa po a e le umang o kuskusi ai. Ese le oa. Ese ka mau ainga.
o la ngonga ia o le aposkolo. Ia, yo kaukara umi, ia e le leifo le ku waku. Ia e le malu malpa ia o le akungu, o le kako ngu mela, o le o wha koru waru lima lua o wha kasi. O wha koru waru lima lua o wha kasi. So o se mea, e ke finga ngalo, e ke wha soa mai, pe ke whi siri mai ai. Ia, kam whai au o ngā. Ia pe mwhai o ngāt, are ia ka wha mo mo le nganga o le are. Ia, mano wha alo ngā wha fo mai. Mo se para au fa murmuri. Ia, whaataro whaatu. Ia, whaatai sao noa. Ia, ena wha muamura whanau whaataro whaatu lau sunga te sintanga nuenga whai. Whaatai fwoni mo le awa noa e me se nenta upu matanga o fie nenta e au. O te au maia se ne ta ua mai le whai upa e lua funu ma lua. Tona i wā vea o mea uma mo o ina ia i ulawa ina ola nisi ia te o lo ula ngona ta tia ia la ia le upolo au mai le fio pa ia le atua a o sea o unga o ngā au mai mo i tātou le nei tai au e te ona ta ua fo le tusi wa e mana o mia i se whaasoa ia e mana o mia o le olanga ia e ola mo nisi tangata aua te manatu lava oe ia te oe aia e manatu pe ole upu foina le i e alo fatu le lua tua oe pe oe a te oe a fai wa e sila pia e yeso uso o tau a mata ona aru e se atu ma le tala li lei po ni antu langa whapea ia ola ngā ruenga na fai ai tala noa iai e te o ngā ruenga wha apostolo le tau te fai nei wha ma tau ma whai wha aua wina. O le ngā ruenga wha whai whi au lea tau te ngā rue ai. O lona winga, ta whetai lea tua wai au maia o tau, e tara la i lona whina ngalo, tau an mea tangata a talatu le lotu, wha alongo le lei, po le ase mea ta aua o lo au mai ai, o na e fia le te aruma o le whare, tala noa i lau whanau. Ona te tupu e leo lau whanau, i di ma whai ona toe o e sei. A wafo e lewa e whaamana malama ina iei, le ala e te tau o nai, alu ai, e tasi ale a wala tātou te oai,
na tatu te ma o le langi a faila tali tonu ma tu mauro fa tu le atua ia fa fetai nenga luenga lo to faia a mata mai lava le sunga pua se ia o le sa o lo tama fai lava e fa sulu le tala le ia wa lava fa na o le atua fa na toi tasiana ma mo na se na toi mana o ai e sue au mai a rona winga e mana ina ia ola fatasi tangata uma mamala malama ya te ia lona finangalo awa a tupu se fa lave pole ase ma ete mafati ai ele ai ya se se te sulu fa ai na wa uma na fai mai le fa le apopo inga mare pe for tu si tono la nafiona pa ia to atuli matatalo ile atua ta o ye o mana onga tu sta o ye o mana onga wa esia mawose sosoani rona winga a fai o lete mana tua e tengi uma fa pena fo yo na man tua oi ilo te a e ole a simete mana wai ya te le a ia ma fo fo me a nga rona winga a se fa ma mafa ma se a o nga wa au mai lo nei tangata ia e tausi ma savali ai mai se fa maoni a o tau tala na upu ia faia nga ruenga ma muri au upu lai fai ona e mau tinoa lea o le taimin na o le tu maua e te ado whātua tua malau te tonu i le atua le ia se isi mea te suru whai ai wana o ia lawa e tua tasi ia o se au whasoa atu le nei i le nei tae au tu sai ma le tatou mata upu foi ia aro mataro folo ia ni se kia whasoa tu sai ma le mata upu matango piu sau ni e o te mali nei tae au ia ma lo uawa lava ma lo whaaloa lo whaatai tele lava mo le amanoa te sao no ma nei o tinenga e to talatu tatu leina sa no le uso wai lungo leina talo falava le sunga al fa ngainga ia fa tai mo lo wa no fi fa ia tu fo se fa soa e tu sai mal mata o pupo le afionga le tu o tu ina mai le nei tai au ia o le fa ulu tala le mata o pune ia ko ni so i vai le fa pe wa ia lo fa ina le o fa ile nga luenga le tu ia o lo o faita wa tu lava mai ta wa tu ia ele ngata ia tu sunga o e wa fa wina fa ia le ngaluenga fola atu o le tala le ia ke riso ia a mato fa so foi ia tato no foi o le sile va engo o se mato foi pitola au ia tato te tala i fa tasi ele tala le ia ke riso o tato maua vi ia le ali ia lo tau tala le apostolo paulo ia o ilato uma o e fa ia le nenga luenga o le tala ino ke riso ia le famela apostolo o ia le tau tali tonu au tatou loto i lea upu ele se mea fai fua le mea o lo tatou fai nei o lo o maua le tau i tatou uma ia pea o le tai mea fio mai lo tatou ali e vatu tatou lo tatou nu
Awai nei o tātou masalo i nei ngaluenga le leo lo tātou whaia. Ia o le fola atu ma le tau atu o le tala le leo le alofa tu no ke riso. Ia peitai ane, o lo whama mawhai le apostolo. Ia awa le whailonga ina tangata peo na ia tō lau mai sa au whapeo se o sa o loto. Sa au whapeo se o ola le tū la fono. Ta au whapei fo yo e ono nofo, ele ono nofo le tū la fono. Ai sea, o le anganga maua lunga le apostolo ina ia maua ni anganga mo ke riso. Ia whapea fo ili tonga luenga o lo whaiapea ilea aso lulu ma lewa yaso. O lo ta lai mai pea le tala le leo le alo fatu no ke riso. Ia mo i mātou whaalongolongo ma mai tau. Ima mātou whaasoa tu fo ini nei whaasoa. Ele tu sai mo. Ele a wau. Ia e tau i matau ane ai. Ia whawhetai ai molo mātou wawanoa. A wau le ngaluenga le leile meo lo o tau whaia. Ia e whapea fo ina mātou whaasoa. Tātou te whaasoa whaatasi ai. Wa lewa whaamalosi mai vo le apostolo nei tae au ia te au. Ia male au whaafonga. Ia mautou sunga i whawhea ngainga. Tātou oe tāla i ke riso. O lo i le langi lo tātou taui. Tātou oe tāla i le tāla le leia Yesu. Ia e awale ta ua au. Awale ta ua le meo te sawai po ani meo o ia te au. Ai tau lava le alofatu no ke riso le nei wa tātou wola ai. Mau tātou manui ai. Ma ta ua i tātou o whanau o le tama. Ia ona olo na alo pele to atasi. Ia tātou nau ai e tau atu le tāla le leia Yesu. Ina ia au maini a nganga mo ia. Te lea tangata o loo. Whioa i solo. Ia la tau te le ilo le tangata e suafa ia Yesu. Pei tai o leo tu ina mailenga luenga ia te i tātou pei foio na whaia le tātou ali i whaola. Ia tātou oe ta watu ke riso. Ta ulana tala le lei. Ta la i atu le mea ua ia whaia mo i tātou. Awale whailonga ina se tasi. Awale whapea ta waina o ta uiai a le ai ne ai. O loo ao ngā mata wanga luenga o loo tau whaia mo tātou whaia. Ia, o le ta watu o le tala le leia ke riso. Ia, o wai whaamasino ina i tātou pe sa tātou o atu e ta watu lo na suafa. Peo na ia whetala i o tau watu e whainu o malava maso. Tala i atu ia i le tala le lei. O le mea ua ia whaia mo i tātou. Ia, tātou te o lai. Ia, Paulo si au whaasoa le nei tae au whaafitai lau sunga. Korea molo o avanoa, whamanuia le atua tō maula na whauunga. E ka le sia no nofo ai ma, ngā lulu e ai. Ia, whamalo losi. O lo ile langilo tātou taui, ele whaia fua, ele se mea whaale au ngālo tātou tauti ngā, ile ngā luenga le atua. Ia whamanuia fo ile ofisa whaasalau, ma le au whaafonga le suafo Yesu. Amene. Haptai tere, tina, mo le whamanuianga. Ia e rei masau salo po io mātou tangata. Ia e tāua whaasoa mai nei tae au. Ia mare tua lalo po ia whaaponga mai pēr. Ia ni malu o tātou tunu. Ia loa no pēr tātou leina. Mo whaasoa mai. Oh
ia maro lava o te tonu ua le aini pinangalo e pādia ia pe siri poi ia se to watu rare o penga ia ile ro loto ia wala o pa ponga mai ia ole itu ai ngā o langa sa hola e le apostolo Paulo o se o langa tumu i whita ma whainga tā e whiu to ina e tau su sofa le tele o to atu ngā sa whaapea ngai mai ia o nisi taimi ia ua oa ina sasaro na tino tulou le ngangana ia ona o le taumpai lava o le apostolo e onu sa ia ti ngā mawhai tā o le ngā ruenga na wāla au ina ai o ia. Ai nei pāpea lava na fo i ai le apostolo i lona taritanunga o ia o le tangata ua uma o na pasa o loto e le tātou wali o Iesu Keriso. Pei o se pe auta ua rea sa emo atu pea i le loto ma le nganga o le toi ina Paulo ia ngā lue pea wha waura na tāla i ngā mori wha la ina o tangata pei o nei na wala o inai o ia e le tātou di i mani tātou tua. O lana pa mua o fea se me mua aire vi ingo rea tua. Ese le mana i o pa mua la apostolo. O fea se ala mi pai ai o no o toi pa fo i rea lofa mani vi ingo rea tua e a te. Ia tasi rari mea ne na mo i ai ia au na nei. Ia sa au mai e leu rua i tinana sao no mai i le nei aso e a ola nisi i a tea. O le wha moe tā uale nā o le ngā ruenga ale toi ina nei. Ia maua sea ngā mo lona lii ma lona tua. E ne ai se whaalaro langi, tātou wa aia, ina soi puanga o le apostolo Paulo. Ai o le tele o whaapita uli ma whainga tā. E o lava i whaapita uli whaale a inga. Ta māma tina ma whanau. Ia na fo malawa pen tau whaile atu ina e fo uma nei mau whaapita uli. E ala i rea fionga pa ia rea tua. Ai o le mea o te ofo ai. E le ai ma se tala o tātou mau e le tuspa ia. O le toi ina o Paulo. Sa paisona a inga. Ai a e sila le iai i le taria Paulo. I tu ai ngā whaapita uli whaapea. E pa sanga i a inga, oka. E lein tamai tari. O tari dava e pa nofo fire muai. Ia le nuu o rea tua. Ia e meisen ia le nuu nei o koronito wawa. Tauta ua koronito. I e kare sia masa e sai pa alau fai. E mea na tauta ua e koronito. Ia o le tau whaira o le apostolo, ia ustu singa, ia fō ia whawhita au. Ma toi tai ngata i rea tua. E o lava ia i la tau sa whaasanga tau mai, ia ma whai ma ona pili. Sa le fo ia i le apostolo, ia i lona tau whai. Ese le tā ua, o lea la sanga, i le soi fuanga ma le o langa o le tamane. I le malesi, a e tanga i le nei lava iai. I le wingo le fuai upu lea, lua sipuru ma le dua. Wa vea uma mea uma mo tangata uma ina ia ola nisi.
o le mata upu siri a toa lava lea o le ngā ruenga tā lai a le apostolo onu ese. A vea o ia ma mea uma mo tangata uma. Lea po isa maua mai e le tātou tina lona lua e le i whaai longa tangata apostolo. I le te tau fo i la o na tātou whaai longa tangata e tau atu roa ia o le tau aso po le tangata le tu mai le lima i ire i Cannon Creek e manao i se tupe ia fo i roa. Le ai o le winga lea o le mata upu siri e le apostolo Paulo a vea ma mea uma mo tangata uma. Lona winga ia ola i le pefu ma le lefu o le rarolani. Lona winga ia ola whaatasi. Ma tangata ma o lātou whaafita auti. Ia e lo le tango whaatumutumu lima. Ia ma mei mai o. Ia i vore tala i le tuspa ia whaapena. I le asia singa Yesu. Ia asia sia tulo Yesu o sau o tangata mativa ma le tau aloha. Ia ai te ena. Ia o le winga leo le whiau ma le ngā ruenga apostolo. Paulu ai maisera na whaamtaranga. Vea ma mea uma mo tangata uma ina ia ola nisi ia te ia. O le aunga leo le tātou ngā ruenga. Po pēr lava e tata iai. O le aunga lea. O le manulau ti leo le tātou ngā ruenga. Ia maua se anganga se tasi. Ise mea la tau siri ai pua ia tele. Lok lea tali tonunga whaafai pe au. Ini tahu le ia tu tumu lo farsa. Ko pa o le ai ngo foi kangaka. Ai pai kau aku ia ngau umau mai misa. Ma le lunga le mea e osoro iai. Kulo danga ai a maua se nganga se kasi pe o le kala le mamoenga se. Ia o le uke ngā. O le kako ngā ruenga kala. O le ngā ruenga. E a maka mai i le kua ele o Samoa e kau o le kūngoa. O le kūngoa. E po ringa whapenga. Maka mai mea parapara. Ma lea mga ia, ma elea. Ia ai whaai ure mauia. E ia o soi pua Yesu Kerisu. Maka mai whare o mangu. Ia sau e rao. Ai whaai. I le whaai ainga. Inga ua koe kūmang mā loi sakauro. Ia ma bea o ia. Ma whau kua i lea kua. Mōl kako wha o kang. E se aso sa. Ne iwa kasi kausanga nama lea. Iwa kasi. Iwa kua. O warua kuai. O ke aru, o ke air pare aingo pingaki. O ke aru aku. O sāpa whai mai ka māloa. Ka ua rawa e ko rua. Wo uku, o le lewa ia mo uku, mo wawa ai. E o ka mongi e ia reo ke wa ai pongi, ni a. Ia ngai wai mo so aku, ura paia. O si la pia pinga ki so ia o luma la i piko ai luma. I le mele e o ko kanga kai ai. I pafu. Mela i ai ni le pare o fo. Luma mai. Sa pa i ai el kamalo. Ole kamalo ka ur ka ko ne fionga kama ai nga ya kupura e ia o lai le pālemengi le kaiminea. Ia wha kasi fo i me se kasi sui o le pālemengi o pingaki. Ia o aura, whapea we, kamaro, io, ura kuarea, no so, o oire ia. O kai rawa rea kungu rea ua. A ai i
ai mai isi vai ngor ka ko ko le spiko o ke rei roa pe ngala ko wa manga ia pere ai la wa ai o ka se pe au o ka se pe au mo ha o ile kai e pa pe nga sau se kama ai nga sa ve ma pare mio le ku ngu ai i dea ngo poanga kumu I ka ngaka o aku o mai ia ma le pai pure po ko ingo pinga ki ka ko lo uma wa ku malo es ko ole mea e ofo ai la wa ole fai sau lalo ole ma fai nga sau I lalo e sa ma bari pa kasi maka ngaka lau kere ole aku ma ai pa kasi maka ngaka ole aku I le kai ia ole winga ako ale ole maka si ma le winga ole kala le aposkoro paulo a vea uma mea uma mo ka ngaka uma inga ia maua se ola mo le kako ali o Yesu Keriso ai pai mai le mare lenga Yesu nga o sau inga yo ko maua le ola ma maua kiri ai lapa ia sa mo o ka maka punga ngi ka o ka o fa ia o hu ma sang ya ka kala ya e pai ya a ke ro ya wa la ba le ka mo ngi ka ya ma o ke va ko e fa ma lo I ngai ko ro se o me a le ringo fai upo ya o ko kinga amu ia o ko ia ko fa manga ko e sa o are e a war nei ku la o kinga a ka kiri ya ke o ro kinga ia sa pa so mai ni ka ya ba ngai la ngonga ia ma manga ia pa ka kiri a poi I pa fo anga le ngo e sa pai ngo ko pa ngo mai pa fo mai ia I se ka up mai vai sa nier ko onga ia ona ngo fo pa kai I le official ka ko le kio le la mongei ia mo le nga luenga pai pe po mrao o le pa manga aku ia o sa mo mako kaka au ka ko ke la fo ke diso pe ngalo ia I ka ko ia le lo for ka ko kua ia mai se la pe a kere ngai de le ia esa puku mai ia I ka ko ia la ka ko vai u le kakal ta ma pa ia e pa ia la ba oe ma to ton e siri e se lava lo fa morta ngata na e faia wa mato ia se la lo langi mata ngo fie se la lo langi to ama die ma sao ngale mu me a mato va a ia I tala o tau pe vai a inga ai mai fo yo fa lave fa le natura wa a fiai le la langi nei ona po ona mato la ngona le di ie o le fia vivi I ma le fa stai o lo e a lo fangia ni usila nei ma ona tangata ai le ngata I lea o le nei fai tu lang o le Pasifika o a mātou au mau mano no fai ia le ari iero mātou tua tari manao mātou te tālo mo oito ese ma o pata o toria I mauta ngase ai le ngatu po I lea I rātou o tāpua I mai maota malawa so o se va e ngone nei turu ia e mana tua foi mana lofa
le ta ape ai o le nei e tunu na ngau le vao uta ma le tae we wa ngai vai tafe ma san o ngā nuenga ese le tua fa alu walu loa mo le manuio tangata lau tele mātou te vivi e ai le tua ia lo fangia le au fai ngā nuenga ma le rātou ngā nuenga mātou te le ato atoa ta mā ai mātou te tari tonu pēa i le wha ma ite mai o loa ngā ngapa ia e ma whai ai o na mātou ta pai atu ma le whire mu ia i rātou mona o mia mātou tāsanga o le nganga moni lea mo le nei yaso le tua ia iai le tua ia i rātou uma lava i so se vaenga o le larolang ua whea ngai ma pua ngai tele ia rofangia le ri ie le tuai si o mātou watu nu Samoa ma le sawi atu mo ana tari ngā mālo le māsina pō ia awai lo ngā tātou ma oi le atua i le ne yaso e mea manuia ai a mātou fuafua ngā uma wha manuia au na nei ma ngā ruenga whai pēa e ala me le pola ina o le upu o lou lava lea fina ngarapa ia i le leo Samoa i le lau mole i o mātou te tāro lea e ala atu suafo ke riso Iesu lo mātou ari ma lo mātou whaola Amen. E toi whatalo whato le whapoponga o talafou mo le ni vaenga o lawa uli. Ua whaalia le fia o se aingai au kilani ina ua talo sanga ia i lea onga whataitai ina ia ave e sela lātou tamaititi lua tau sanga mai lea onga ona o allergies po o awhia ngai tali atuai tamaiti inisio mea ai e whai e tutono lea onga. O mona lua tau sanga e le mawhai ona tau mawhai pinati, fua moa, kiwi fruit, maisi tu ainga pinati. E na te tau ave ina foile EpiPen pe o se peni e whai malawea ei pe a o ina awhia mai ia tau mafa. Na whai loe mātua o mona na amata mai lawa i le ono maasina o nei loa e iai awhianga o mona ia tau mafa mana amata o na alu i le daycare mai le whato atasi o na tau sanga. Na fono malea onga ina wa amata mona ma whai loa i vaenga tāua nei o na e mawhai ona onga awhianga e o iai pe a tau mawhai na peitai e tasi le maasina talo na amata ia o ke topa o le tau sanga na te anei ai tau mawhai nei mona le kiwi fruit i totono lea onga na ave iai e le au whainga luenga mana matua i mai ai lava na whilo ai mātua ma le au whainga luenga e toi ilo le mea na tupu matala noa i le puipuinga o mona mai ia mea ai mo le lumanai. Muli ane na toia a fia le tamaititi ina ua ave iai e le whaia onga se muffin o lo iai totonu le fua moa wha apea ma le kiwi fruit mana matua i maiti ngai nai lava. Tolu wai aso muli ane na whaate iai mātua o mona ina ua talo sanga lea onga e silia iona ave e sila la tama mai lea onga. Ua whaalia le fia o le ainga o na sa le tatau na o ilea tau nuunga ma e ai lava awala e mawhai ona whaia e pui mai ai tamaiti e ai a fianga i mea ai. O loo whaia so e ngal matanga luenga wa onga i lea mata upu ona e leo onga tusa ma polisi ale matanga luenga wa onga ele italiane lea onga ina ua fesilingi e tustala. O fale o loa e 25 ale foodstuffs o loo whai ai whaataita inga o te konolosi fōu e pu e ai atau tangata whaatau na mawai le awhi fitu se lau whaafitu o whaamaumaunga whaatasi ai male tangata ito atasi e le i whaamaoni ai no na whaamaumaunga o loo ngā solo le lei whaataita inga o ia te konolosi ma le whaamoe e whaaititi ai ngā o inga ma soli tu la fono whaatasi ai male whaingo fio na maua le au soli tu la fono i to tono fale o loa o loo tuli loa ina supermarketi le whaonga o ia te konolosi ina ia mawhai ona fuafua e whao ngā i le lumanai. Wala ngā ele au whaito whamata upu e winga i le ono tula i mai o le whaitu au
maisi mata upu teknolosi ma whaamaunga patino na mawai whaata inga se tangata na ngaoi i se whale oloa ma na whaasao na toyo o atu i le whale oloa. O le isi naunau ta inga ma le whaamoimoia masini ina ia puipuia mai ai le au whainga luenga. E li masfuruiva ngā luenga ua fuafua e whaamuta i le GNS Science o se vaenga o le whaititinga o tupe whaalua le malo. O le anumera ua toe whaititia mai le ono sfuluono ngā luenga whaatino na whaalawi loa e whaamuta i a iulai. Whailoa le asosio tangata whainga luenga le malo o matawhai oi o le AAVS e au fia i le au sue o scientisi nia le awa tamamai i te konolosi ma le au whainga luenga langolango e tusa ma le se fulupasene o le au whainga luenga o le a whaamuta ngā luenga. O lo ofea ngai le kamupani taxi pito i te le Wellington le Wellington Combined Taxi ma whaafitau li tau tupe, mai ono whaatau ina atu pe ona whaalia i li poti. O le kamupani taxi pito i te lea i le laumua, mai tu sa male tolu se lau tolu se fulu ta mai ta avale al kamupani pe anaina fo i tuto atasi. O Ian Bruce Shepherd ma Jessica Jane Kello o le BDO Wellington ua tofia e avea mapule o le kamupani taxi, whaapea i mapisinisi o lo ofeso o tai i ai le Wellington Combined Properties ma le Combined Finance Limited. I le onga tutono le lua whelua tolu na whea ngai ai le kamupani taxi matangi mai le tele o ave ta avale na ta ua le PDO na mafua ona o whaafitau li tau tupe. O lo whaamaliaina pa leni ai o lo whea ngai pea ma whaafitau li tau tupe o le ale ma whai o na whaawa wai o na whaangaluea ina i tūlanga maasani mo le lumanai. O le taimi nei o lo whaawa pea au nanga maasani a le Combined Taxi i Wellington. Ua tau fia se talavou ina ua ia au inatu se emaili tau whaamatau i lea onga maolunga a Bayfield i Dunedin pe ona whaalia leo leo. Na tau nu leo leo whaa upenga ina i lea onga ina ua longo ina i la tau i le tau whaamatau i le te o le valu i le tae au la solua. Ua si itia le numera wa onga i le atunuu, ua o iai tau whaamatau e awala atu i emaili ma telefoni. Na ta ua ele ali sa tinisi nia Nick Lay e whaapea na sa ilia leo leo se whale i Dunedin i lea wauli o le asolua ma tau fia i loa se talavou e se fulu ono tau sanga le matua o le atula i luma le whamasinonga mo tupulanga talavou i le asotofi i Dunedin a wale toi wala awina o lana mata upu. O lo ofua le Kiwi Rail e whaamuta mata whaioi a nisi o le au whaingaluenga o au nanga no fuafi i Napier ma Palmerston e fitunga luenga lau ave no fuafi ma le whao ngaluenga i no fuanga o no fuafi o le a AVS i Napier ma isi ngaluenga e se fuluono i Palmerston o le a whaamuta e tusai ma li poti a le leiti o New Zealand. Whaalia le whailautusia o au a le Rail and Maritime Union, Todd Valster, o isi au nanga no fuafi na la uina o loa mo whalenga o si lau papa a le Winston Pulp International Plant. Mai le o ngā tutono o le motu i mātuanga i atu i Palmerston ma leitu i sasae o Napier na whaailoa Valster i le leiti o New Zealand e whaalua o na whailoa ai ma le Kiwi Rail i vai aso e lua ua tuanai ma ole atu i nātu se pepa o whaatala noanga i le amatanga o ke topa na ia whaailoa le whaanoanoa tele o le au whaingaluenga. Na tusi se fo mai i Hamilton ni pepa talavai e lua se lau valulua o talavai moia whata se ma pepa talavai moa na wo malona a inga e au fiai vai la au e fesosoa ni a teia e tau fiai lo na tau mawhaina o le waina. O isi vai la au e au fiai vai la au whaatonu tonu e pe o le codeine, vai la au e mawhai ona whao ngā se tangata e pe o le opioid tramadol, ma vai la au po fuala au a mea ti ngā e se a whaatawina atu i tangata le psychotropic o lo tau fia le whaalawiloa ino le suafa o lea fōma i le taimi nei ai e silia ma le walu tau sanga talu o na ia tūsia pe patalawai whaasolitu la fono mai to a tele tangata o lona a inga mana wō na whaonga ina tanu mai le lua whelua se folu. E se lawi wa fitu talawai na tūsia mō ia lava ma le walu svultasi na tūsia i lalo le ngola na wō e ui ina lapata ia e le Medical Council i le lua whesfulu wha e le talawhia ngai na ia tūsia fo i talawai moa na wō e to a wha Mō kulimi e tapea i siama, pe ona fufunga ina i le whaamasinonga mo mata upu tau i le soifua malolo ina le Health Practitioners Disciplinary Tribunal i Hamilton i le asolua. E le mawhai e fōma e ona tūsia talawai mo i lato lava, whaapea wō ma a inga i lalo le tula fono a le Medical Council. O leo lo omolia e leo se GP, mana maua i suesu enga, na ia tūsia se talawai mo vai la au o le antihistamine i lalo le ngola na wō, ai whaonga mo lana whanau
la iti ma le pepe. O ia vai la au le saunga le mo tamaite ila loi fo le tailua tausanga. Ona e tele a fianga i mawhaiona mawai e ia ile a whai no le mawhau kouma a fianga i le manava mai ono mali liwa i lava. O lo wha au su enga o le mata upu ma ele i mautu mai se aso e toe vala awina ai i lumo le wha masinonga. Ua whaato e se whalawa i tele le pule nuu o leitu ma lo tararua, ona o se wha le tonu, ua mafuaio na nofo ai tā lafu le whaitau wafe o le au tutongi la fonga, i le sese o le fuafuai no tului po o raids, i le ai ainga na siri le tupe na tutongi, na ilo o le tului e te tau na tutongi peitai, na iai foi ainga ele e ausia le peimeni, ma ua nofo ai tā lafu ai nei e tusa ai mali poti. O le tūlanga i sili o na wha le tonu, o le awhai na o ainga sili o na lima vai, o na o le ato e tau tongi, o le tau maa walunga o lo onofo ai tala fuaile ainga e lima a fitu se lau tala. O na ole se seo le fufuai no tau, mai pito a whai na ainga e la loifo o le taitolus fulwalu a fe tala tupe maua i le tau sanga. E le mawhai ona solo ia wha le tulafono ia ai talafu e tusai ma le tulafono o le Local Government Rating Act. Na loka ina i leo se tau le ali masful tau sanga i au kilani na masalo mia na mafuayo na muni ta avale na ta uaile leo sa tini sinia ma tini friend e le titi fo malefata avale na mu mana a matawhai aisu e suenga leo mai le aso se fulu valo se tema na tula i le ali ilu molfa masinonga fa itu malo i au kilani le aso ngafua ma ole ato e wala au le mata upu i se taimi o le aso. Tala fowia mai le sifofongo le laumua mo le nei vaenga o le auli. Te whatana whātulu tātu atu nuulo ngā te tonu le neiva yaso e le isi whaopoponga o tala i meo lo te tupulu tātu atu nui Samoa. Usi mai e le whaafonga. E le whangaluina le whaia onga le usi isi o mea mamafa Samoa le tō whātu au Pepe Jerry Warlock le tāpua inga ma le whasoa swani ad malo e le ngatul tūlanga tau whasoa swan tupe ai whapena foi i lana tāpua inga wa toe te liu mai e whanua ma le manuia, wa toe te liu mai e whanua le tau mawhainga alo ma whanau. Sa tau sinio e sa ili a wanoa e se taamile sanga sa whatau teia e fiti, o se whaita to e uia toe nā tō le aanga waa, mo le taamile sanga tele a malo le tau pulenga, le o le a whatau teia e se kotilani. Au se reporti pupu na folosia e le whaia onga, mo ilanto o whaamanuia ino le ausi isi ina malanga. Ya e balu tatu pini euro, tasi pin siliba. Ya male pinde apa mea tasi. Ya la whailo vave atua mo le silfia tatu au. Ya ole tamaitai i tu pāteide, ya sa moa tamaitai leo se ine stawas i leo panga o le fitus furuolo, o ia fo le tudia ma le youth, sa ia moa pinde euro lua. O i se ine. Ya sa moa le tamaitai o abatu, o pelonge, le au panga le varusu tasi pine euro. Urunga. Ya sa moa fo e tamaitai leo le sila fie pule, le au panga le 87 plus pine euro. E tu paoli, tatua mata mai lalo e au panga mama sa moa le sunga ya nevo, yoane le pine apa mea. Fai katala fi nau ngal sunga ya nevo, ya sa fi nau fo ima nisi fo Suisa away to Paris, ya ma nisi fo sa mo pideo fo ita longa Commonwealth fo mobile ya pita i ole man wir si mun buli sa ile pideo. Ya ole panga ole fitus fu tolu sa mo le li leo Chantafi. Pideo. Ya ma sa ya tata emale record le Oceania, ma Commonwealth to patas. Il au pano le mas kumono sa mo le leo Jack o pelonge. Au panga le selau ma le lua sa mo e ton o pelonge. O le au panga le selau ma le iva le tu pali sa mo e ma eu na dai livi. Eu. Ya ma le au pana mamafa po le au super heavy sa mo le super ya sa nele mau.
E to iwa le au malanga si ia Samoa, o whaia o ngai to lua, ma laufali e to lua mo le teimi mua, wa au sie Samoa le iaionia na laufali whaavau malo, e umia tusi pasi mo ta alonga le Olimpeka, pa pena foi ta alonga le tau pulenga. O whaamania mai e le mtanga luenga o leo, le se o nisi o whaamtalanga na tuine nisi ilunga o penga ta wha ilange, e whaapea tusinga ua maliu le aloa onga o le atunuu mai le kolisi o malua fou, le na afie se vevesi ani kolisi se lua i le taulanga ia pia. Whailoea ua paau, o le aloa onga lea sa afia, wa toe whaaso solo manuia ma ua te atu i tua lona a inga. Ai ua fo i mai le mtanga ruenga o leo i lana porkala me whaalawi loa ma fesoa swani, i le kolisi o malua fou ni ta ia lao le a whao ngaina, e alo e se mai ai pe pui ai i lantou matanga te lautele, e leo no toe tū lai me o nisi vivesi le taunanga. Ma o suia fo i le la sanga o le pui ngā malo le malo i le whale whaatari pasi le taunanga, o whaao popo le whai numero malo le malo e leo ina le ano o whanga, e lantou te mata i tu wina i whanau i o lo whaia le wha vivesi pe i vao ia a onga, o le anta pu e loa, ma tu inantu le ofisa mo nisi ngā yoinga o le a whaatino iai. Ai mai lawa i le vevesi sa tula i mai le amatang o le neiva yaso, e leo iai nisi wa tau fie le teimile nei, o na o le wa wha awau neiso e su e ngā malu le malo e whao ngā inai. Me po e ata fau i wa wha pipi ina a ngai i le vaenga lea na tula i mai iai ia vevesi, e su e tonu ai i lato na amataina, e meise o wha o ngā lima na wha tino. O whanau a onga o mafo i anga i atu le taulanga le aswana nafi, e mai alo na fasilingi e malu le malo le afio anga e sawai, o na whaatari lo le malu le malo o pasi tonu e malanga i lantou ia, ma tui na sao atu ia i lunga, e na ia vave o nau ese mai le taulanga e anga i a inga. O le valu mori anga o lo moli ai po kati tuu, le na mali wai le malu le malo i masina wa tuanai, na ia te e na umaya mōrianga i lona urua i tū lai lumal whaamasino le vai aso nei. O mōrianga e au fied fasio tangata whaamoemoina, o le fasio tangata pa i valea, o mio nia o penga matautia, o mio sa la au malosi e leilai se neina, ato ai manipuru whana, o le umio sa la au malosi, o le whao o lima, ma le whao o manu atu ngā. E le ngata ina te ena le tama limas pumalvalu tu sanga i apo kati tu mōrianga, ai ua tu ina tu fo masana tālo sanga, ina ia te tala ai o ie tua tāri ai, le aso e su e naila na mata opo. E pei ona si le fieto lua ina ua na ma o mauso i fua, e ngai o inga sa whaatino le tama i apo kati tu. O le manu le maloi a penia mina perite, ma se tasio tama mai le fio ango fasito uta. O le asonga fua le vea so fau tu ina mai le fionga le wha masina tu e wha awa waile mata opo. O le antali ili tua leo i le talo sanga pokati, i le fia te tala i le oie tua. O le fisilingie o le fionga i le minista o ta longa, le fionga lau matia manu Rinko Prasel, e le tuai o na maua tau i tau se leni e whaatu langa lalo mō halo ma whanau o le atunu e masi i ta alunga whaavao malo. Ma au sia pini auro e pei o na whaatu langa i le whainga malo tanu wai. Sau no le fionga le minista. E ese le whaalapo pitonga sao lato whaatu pe ina le whaata tianga sa iei mō mua o tau i tau se leni mo i lato e whaamanuia ina i pini auro mai ia ta longa. Peitai, o le fato a vavai e se mai e tūto tasi le vaenga o ta longa, ma a vea i mamatanga luenga, o loo ngā lulue i le teibile nei toe whaatu langa atoa ia vaenga, e awhie ma le whaatu langa o tau i tau se leni. Na whamanino fo i le fionga le minista, e le ngata o se matanga luenga fou, ai o le fo i e fou lona teimi, o loo tau va i e vaenga umaina i ta oto i ta iala, e lima taita ina ai le matanga luenga. I ta iala sa whaata tia mō mua le whainga malo te duai. E lea o fia ilanto e whaamnia ina mai ta alonga sa ili awa noi ni ta alonga po ni ta amlisanga te tele. Se i vanga na lava ta alonga le Pasifika o ta amlisanga a tunu o le taupulenga ma ta alonga le Olimpeka.
Niu tau whapeo le mātou te lalafi tua. Ane o le tamu whaile tanga lunga nei ia e mitula ia vaanga ia pe una whasi. Le fionga minister on tanga wenga o ta longa, le fionga lau mati a manu ringo Brazil. O talafu ia mai Samoa, pa manuia tele le tue le alo atu I fua fuanga whai o le ne yaso, whaso I foia. Tali il tele o aso Sao no fo matatalo Ei ai se taimi Sao se aso E fa tau nu ai O lo manao I se fai fua Mai le atua I tiu te mawhai wa Uai a fua fua O ana me alofa Nā mo I taua A ole wha maoni E singi o na taua E le atua e Pa manu I a mai Taleni ua maua Wa e poai mai O whamanuianga E malino ai o la uwa ai Te whamaoni I ngā luenga uma o te whai O te whamoe moe I le magosi e te au mai Taleni I tenga lue ai Nga lue magosi au Ale wha vai vai Te taimi le lumanai Ole afua mai Lou wha maoni E te manui ai Awa e te whiu Mea whaingata Awa e te wha alongo tinga Malu e puno ai E tau ia e taua A ole wha maoni E sini o na taua E lea tua e Pa manu ia mai Taleni ua maua Wa e poai mai O whamanuianga E malino ai o la uwa ai Te whamaoni I ngā luenga uma o te whai O te whamoe moe I le magosi e te au mai E lea tua e Manuia mai I taleni ua maua Wa e poai mai O whamanuianga E malino ai o la uwa ai Te whamaoni I ngā luenga uma o te whai O te whamoe moe I le magosi e te au mai
lua fai so se e alo fai a mawhai u. A o tau mawhai o te musu musu atu. A e tau oso ia te au male salu. Anu sa po ilo le iloa ina. Ele o a whaina o lau ingoa. Ae tainga ne masi o tino. Ua ele toi loa ino ina. Aue e pai mai o lohu lea o ai. Ae leilo mai si o mutu o le amawhai. E sili ai o se mai asai. Nonoi loa manolongi loa i se mai mai. Vai atua wai te losi vale. Ele mawhai lo fia tia tamale. A whai sauo au mai i le whale. Tamai pisangi e sue anele ai sautane. Aue e whai mai o lohu lea o ai. Ae leilo mai si o mutu o le amawhai. E sili ai o se mai asai. Nonoi loa malolomi loa i se mai mai. O mai si o wahau o te o le tai. O le uta a le poto e wheta lai. Ai a whai lapa e te leo si tai. Nonoi loa malolomi loa i se mai mai. Si mai ele whapoponga, se i whai atu na utala, e winga i le na ai na masia uala. Wa o leiloa, se fuafuanga, ua avea mauanga sala tele i a soluma. Ua suila ma i le umai, o nisi kaili ua tula i mai. Ua walila umata aile i masani mai ai. Oka te te ofo, i au whainga whaasolo. Ua sili o na moli a o e le tūna foto. Whai nei o sau fuafuanga, toi whaako wai le mawhitanga. Ina ia maua so talu manai, la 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 la. Ua ole o whaatatau, tau malea na uma whau. E o wholea nanga e malini ai o uloi mata. O ana whainga, me o se teine o le ata. A ua le tu sai ma le matua tele o tau sanga.
Opule ngamafa
Whawiwhianga ni vaenga o le au auli. Toe 10 minute tali tu lai tasi. Tali tasi ona whaamuta whai leo tatou tautua I lungo o le tatou ala leo. Tasi ono te se matasi whaamo ia tali lua ia whaawawa tuai lava. Se ia tali tu lai lua ia ona whaamahai alo leo tatou tautua I lungo o tatou pengo fisota inga. Toe whaamaloa tu tatou au whaafonga. Ia I lungo o tatou ala leo le ngatai lea. O lungo tatou penga o fisota inga o Facebook o le YouTube. Ia male Samoa Capital Radio app. Mahalo lava le tau atai mahalo on sa iti utem 5 on nei aso. Toi titi lau foi uma nei. Le nei masino se tima ia ona tatou. Sawa le vali maalia tu foi le ia o ke topa ia o le loto tamaiti ia po la sapa e pae foi whaatawa ina ia nai whanau. Whaawawa tu pia tatou whawhiwhianga su iwhiwhiloi toi 10 minute tali tu la e tasi. Sakaya wapi ya maai, una if tila ya tulele.
burning inside me. Feel my heartbeat, stay with me, pass out with me. Every time me, ooh, wanna be forever. You're my sexy mommy like Kiki. Buy already, me, so baby, please let me kiss you and fuck you. O mafutanga nei elele le fia fia o fai mala ei o ainga e o la i le tala lele ei ai o aso ele anga e tinga umai o anganga ma o fu
whawhiwhianga nei vaenga o leo auli. E le tātou telefona na avatu I li si tamaititile na ua talusanga lea onga ave ese mai ma lea onga whataitai. Ia ono vaenga fwoi o allergies ia po allergic I mea ai o te role sila fia o mele tātou atu nuu. Ia vaenga fwoi e afia ai I tamaiti pe a aile pinati e tamaiti e a whaina pe a taumafa ia le moli. Ila si tamaititile a whaina I kiwi fruit o pinati mafua mua. Ia le lai te tawana ngā lulu e whaatasi lea o ngā mātua e pui pui mai le tamaititi ia ai peitai. Ia ua whaatanuina lea o ngai sile le ave se sia onga. Te loa e te lea onga, so sea onga lava lava vaenga tāua e tusi ai ai ngō tamaiti fui ia e le te tawana au mai ni pinati awai lava ia tangata matamaiti e oi lava ina mali liu e allergic e onga ia afianga e o iai. Pela sta mai titi lua tau sanga lea le fea lua ima le EpiPen. Ia pon me le tui ei se vaenga tino e la vea ima I pe whape ua whafua se I ona tau mawha nei. Te loa o ngā mō tātou umalava ia lea mata upu mata lai fo e le se me fwai le e ula ia pe whape ni vaena e allergic I ai. E inisi o aonga mo matua I whaasa lava le peanut butter. Ia po nisi lava me ai tau mawhai e le pinati. Ona e onga afianga e afia I nisi o tamaiti. E o lava e tusa lava pe le tau sami ai. Ai o lava I le sosongi fo I le manongi o le pinati. Ia e oso ia e vai le a oso nei ia pe whape allergic ai. E oso le mai o tamaiti tilea. E u lava ina vilil ta awale fale mai. A le vavela ona awale fale mai. Ia e ono tula ai nisi vaenga. Ai mana ia mata alane ma tatou sosoani fo ia onga pe whapea e watuni vaenga whapea na e whaasa ai ona watuani nisi o tau mawha whapea na ia ona e a whaina I tatou walum whanau e ofoi tangata matutua e lawa fo I vaenga e lim whai ona tau mawhai ona pe patai le tino pe vavele maanawa. Ia nisi na vaenga tau ana watu nei talafou pe ona lipotia I lungo o le leiti o New Zealand. Ai watawa lunga I le tau tuati fonga lau mua I lungo le tatou wala leo. Ia mole atoi fo I le nganga whaafutai e latou umalava whaongaina mai le tatou leiti o whaalongolongo. Ia mafuta mai ai ia whaamangalo fo I le tau tua nei aso ma ua ma le tuanga nei a Mari. Ia pe o I se sasi I lau whaafonga anga. Tatou lungo upenga fsota inga tatou eva pea ma tatou tatanoa musika sui whiwhiloi se ia pa ia leitu la e lua. A tawalunga atu I le whawhiwhianga mai le sunga ia Felice Mikaele ulufia lo a ao whaasoifua ia. Ua
E toi whatalo whato le whapoponga o talafou mo le ni vae ngā lawa uli. Ua whaalia le fia o se aingai au kilani ina ua talo sanga i ailea o ngā whataitai ina ia ave esela lato tamaititi lua tau sanga mai lea o ngā ona o allergies po o awhia ngai talia tuai tamaiti i nisio mea ai e whai e tutono lea o ngā. O mona lua tau sanga e le mawhaiona tau mawhai pinati, fua moa, kiwi fruit, maisi tu ainga pinati. E na te tau ave ina fo ile EpiPen pe o se peni e whai malawea ei pe a o ina awhia mai ia tau mafa. Na whai loe mātua o mona na amata mai lawa i le ono maasina o nai loa e iai awhianga o mona ia tau mafa mana amata o na alu i le daycare mai le whato atasi o na tau sanga. Na fono malea o nga ina wa amata mona ma whai loa i vaenga taua nei o na e mawhai o na o nga awhianga e o iai pe a tau mawhai na peitai e tasi le maasina talo na amata ia o ke topa o le tau sanga na te anei ai tau mawhai na mona le kiwi fruit i to tono lea onga na ave iai e le au whaingaluenga mana matua i mai ai lava na whilo ai matua ma le au whaingaluenga e to ilo le mea na tupu matala noa i le puipuinga o mona mai ia mea ai mo le lumanai muli ane na toia a fia le tamaititi ina ua ave iai e le whaia onga se muffin o lo iai to tonu le fua moa fa apea ma le kiwi fruit mana matua i mai tinga ai nai lava tolu wai aso muli ane na whaate iai matua o mona ina ua talo sanga lea onga e sili ai ona ave esila la tama mai lea onga ua whaalia le fia o le ainga o na sa le tatau o nao o ilea taunu unga ma e ai lava awala e mawhai o na whaia e pui mai ai tamaiti e ai a fianga i mea ai o loo whaia so e ngal matanga luenga wa onga ilea mata upu ona ele o nga tusa ma polisi ale matanga luenga wa onga ele italiane lea onga ina ua fesilingi e tu stala. O fale o loa e 25 ale foodstuffs o loo whai ai whaataita inga o te konolosi fou e pu e ai atau tangata whaatau na mawai le afe fitu se lau whaafito o whaamaumaunga whaatasi ai ma le tangata ito atasi e le i whaamaoni ai no na whaamaumaunga o loo ngā solo le lei whaataita inga o ia te konolosi ma le whaamoe e whaaititi ai ngā o inga ma solitu la fono whaatasi ai ma le whaingo fio na maua le au solitu la fono i to tono fale o loa o loo tulilo ai nei supermarketi le whaonga o ia te konolosi ina ia mawhaiona fuafua e whao ngā i le lumanai. Wala ngā ele au whaito whaamata upu e winga i le ono tula i mai o le whaitu au mai si mata upu te konolosi ma whaamaumaunga patino na mawai whaataita inga se tangata na ngā oi i se whale o loa ma na whaasao na toyo o atu i le whale o loa. O le isi naunau ta inga ma le whaamoe a masini ina ia puipuia mai ai le au whainga luenga. E lima sfuruiva ngā luenga ua fuafua e whaamuta i le GNS Science o se vaenga o le whaititinga o tupe whaalua le malo. O le numera ua toi whaititia mai le ono sfulu ono ngā luenga whaatino na whaalawi loa e whaamuta ia iulai. Whailoa i le asosio tangata whainga luenga le malo o matawhaioi o le aave ese e au fia i le au sue o scientisi nia le awa tamamai te konolosi ma le au whainga luenga lango e tusa ma le se fulupasene o le au whainga luenga o le a whaamuta luenga. O lo ofea ngai le kamupani taxi pito i te lei Wellington ne le Wellington Combined Taxi ma whaafitau li tau tupe, mai ono whaatau ina atu pe ona whaalia i li poti. O le kamupani taxi pito i te lea i le lau mua, mai tu sa male tolu se lau tolu se fulu ta maita avale al kamupani pe ana ina fo i tuto atasi. O Ian Bruce Shepherd ma Jessica Jane Kello o le BDO Wellington ne ua tofia e avea mapule o le kamupani taxi, whaapea i mapisinisi o lo ofeso o tai i ai le Wellington Combined Properties ma le Combined Finance Limited. Ile onga tutono le lua whelua tolu na whea ngai le kamupani taxi matangi mai le tele o aveta avale na ta ua le PDO na mafua ona o whaafitau li tau tupe. O lo whaamalia ina pāleni ai o lo whea ngai pia ma whaafitau li tau tupe o le ale mawhai o na whaawa wai o na whaangaluea ina i tūlanga maasani mo le lumanai. O le taimi nei o lo whaawa pia au au nanga maasani a le Combined Taxi i Wellington. Ua tau fia se talavo ina ua ia au inatu se emaili tau whaamatau i lea onga maolunga a Bayfield i Dunedin pe ona whaalia leo. Na tau nuu leo whaa upenga ina i lea onga ina ua longo ina i la tau i le tau whaamatau i le te o le valu i le tae ao la solua.
Ua si itia le numera wa onga ile atunuu, ua o iai tau whamatau e awala atu I meli ma telefoni, na ta uaile ali sa tinisi nia Nick Lay e whaapea, na sa ilia leo se whale I Dunedin, I leo auli o le asolua, ma tau fia iloa se talavou, e se fulu ono tau sanga le matua, o le atula I lumal whamasinonga mo tupulanga talavou I le aso tofi, I Dunedin, a wale toi wala awina o lana mata upu. O lo fuafua le Kiwi Rail e whaamuta mata whaioi a nisi o le au whaingaluenga o au nanga no fuafi I Napier ma Palmerston e fitunga luenga lau ave no fuafi ma le whao ngaluenga I no fuanga o no fuafi o le a ave ese I Napier ma isi ngaluenga e se fuluono I Palmerston o le a whaamuta e tusai ma lipoti a le leiti o New Zealand. Whaalia le whailautusi au au a le Rail and Maritime Union, Todd Valster, o isi au nanga no fuafi na la uina o loa mo whalenga o silau papa a le Winstone Pulp International Plant. Mai le o ngā tutono o le motu I mātuanga I atu I Palmerston ma leitu I sasae o Napier na whaailoa Valster I le leiti o New Zealand e whaalua o na whailoa ai ma le Kiwi Rail I vai aso e lua o tuanai ma ole atu ina atu se pepa o whaatala noanga I le amatanga o ke topa na ia whaailoa le whaanoanoa tele o le au whaingaluenga. Na tusie se fo mai I Hamilton ni pepa talavai e lua se lau valulua o talavai mo ia whaatase ma pepa talavai mo ana wo malona ainga e au fiai vai la au e fesosoa ni a te ia e tau fiai lo na tau mawhaina o le waina. O isi vai la au e au fiai vai la au whaatonu tonu e pe o le codeine, vai la au e mawhaiona wha o ngasi se tangata e pe o le opioid tramadol, ma vai la au po fuala au a mea tinga e se a whaatawina atu I tangata le psychotropic o lo tau fia le whaalawiloa ino le suafa o lea fōma I le taimi nei ai e silia ma le walu tau sanga talu o na ia tūsia pe patalawai whaasoli tū la fono mai to a tele tangata o lona a inga mana wō na whaonga ina tanu mai le lua whelua se folu. E se lawi wa fitu talawai na tūsia mō ia lava ma le walu svultasi na tūsia I lalo le ngola na wō e ui ina lapata ia le Medical Council I le lua whesvulwha e le talawhia ngai na ia tūsia fo I talawai mō ana wō e to a wha Mō kulimi e tapea I siama, pe ona fufunga ina I le whaamasinonga mō mata upu tau I le soifua malolo ina le Health Practitioners Disciplinary Tribunal I Hamilton I le asolua. E le mawhai fo ma e ona tūsia talawai mo I lato lava, whaapea wō ma a inga I lalo le tula fono a le Medical Council. O leo lo molia e le o se GP, mana maua I suesu enga, na ia tūsia se talawai mo vai la au o le antihistamine I lalo le ngola na wō, ai whaonga mo lana whanau Iti ma le pepe. O ia vai la au e le saunga le mu, mo tamaite I lalo I fo le tailua tausanga. O na e tele a fianga I mawhaiona mawai, e ia I le a whai no le mawhauwhau, kouma, a fianga I le manava, mai ono mali liwa I lava. O lo wha au su enga o le mata upu, ma ele I mautu mai se aso e toe vala au inai I lumo le wha amasinonga. Ua wha ato e se whalawa I tele le pulenu o le tu malo tararua, Ona o se whaale tonu, ua mafuaio na nofo ai tā lafu le whaitau wafe o le au tutongi la fonga. I le sese o le fuafuai no tului po o rates I le ai. E ai ainga na siri le tupe na tutongi na ilo o le tului e tatau na tutongi peitai na iai foi ainga ele I ausia le peimeni ma ua nofo ai tā lafu ai nei e tusa ai malipoti. O le tūlanga I sili o na whaale tonu, o le awhai na o ainga sili o na lima vai o na o le ato e tau tongi. O le tau maa walunga o lo onofo ai tala fuaile ainga e lima fitu se lau tala. Ona ole se seo le fufuai no tau, mai pito a whai na ainga e la loifo o le taitolus fulwalu a fetala tupe maua I le tau sanga. E le mawhaiona solo ia wha le tulafono ia ai talafu e tusai ma le tulafono o le Local Government Rating Act. Na lokaina I leo se tau le alimas fultau sanga I au kilani na masalomia na mafuayo na muni ta avale na ta uaile leo sa tini sinia ma tini friend e le titi fo malefata avale na mu mana a matawhai aisu e suenga leo mai le aso se fulu valo se tema na tula ile ali ilu mol fa masinonga fa itu malo I au kilani le aso ngafua ma ole ato e wala au le mata upu I se taimi o le aso. Tala fowia mai le si fofongo le lau mua mo le nei vaenga o le au auli.
Toi whatana whatulu tātua tunu leo ngā te tonu le neiva yaso e le isi wha o poponga, o tana i meo lo te tupulu tātua tunu i Samoa, usi mai e le whaafonga. E le whangaluina le whaia onga le usi isi o mea mamafa Samoa, le tō whātua au Pepe Jerry Warlock, le tāpua inga ma le whasoa swani ad malo, e le ngata le tūlanga tau whasoa swan tupe, ai whapena foi i lana tāpua inga, wa toe te liu mai e whanua ma le manuia, wa toe te liu mai e whanua le tau mawhainga alo ma whanau. Sa tau sinio e sa ili a vanoa e se tāmile sanga sa whatau teia i fiti, o se whaita to e uia toe nā tō le aanga waa, mo le tāmile sanga tele a malo le tau pulenga, le o le a whatau teia e se kotilani. A o se reporti pupu na folosia e le whaia onga, mo ilan tō wa whaamalia ino le ausi isi ina malanga. Ya e baru tātou pini euro, tasi pini siliba. Ya male e pini apa mea e tasi. Ya la whaino vave atua mo le motilfia tātou au. Ya o le tamaitai i tu pāteide, ya sa maua tamaitai leo se ine stawas i le upanga o le fitus fungolo, o ia fo le junior ma le youth, sa ia maua pini euro lua. O i se ine. O ia. Sa maua le tamaitai o Abatu, o Pelonge, le au panga le varusu tasi pine au. Urunga. Ia sa maua fo e tamaitai leo le sila fie pule, le au panga le 87 plus pine au. E tu paoli, tatua mata mai nalo e au panga mama sa maua le sunga ya nevo, yoane pine apambea. Fai katale fi dau ngal sunga ya devo ya sa fi dau foi ma disi fo Suisa a way to Paris ya ma disi fo sa mo PDO fo ita longa Commonwealth mo vai ya peta i ole man wir si mo buli sa ile PDO ya ole panga ole fitus futolo sa mo le li le o Chantafi PDO ya ma sa ya tata e ma le record le Oceania ma le Commonwealth to patas ile au pano le imas kumolo sa mawala ni leo Jack o Pelonge au panga le selau mali lua sa mawa Don o Pelonge o le au panga le selau mali iva le tupali sa mawa ma euna nai limi eu ya ma le au pana mamafa po le au super heavy sa mawa le super ya sa nele mau E toa iwa le au malanga si isi ia Samoa, o whaia onga e toa lua, ma laufali e toa lua mo le teimi mua, wa au sia e Samoa le iaionia na laufali whaavau malo, e umia tusi pasi mo ta alonga le Olimpeka, pa pena foi ta alonga le tau pulenga. O whaamania mai e le mtanga luenga o leo, le se o nisi o whaamtalanga na tuwina e nisi ilunga o penga ta wha ilange, e whapetus tu singa ua maliu le aloa onga le tunu mai le kolisi o malua fau, le na a fie se vevesi ani kolisi se lua i le taulanga i a pia. Whailoa ua paau, o le aloa onga lea sa a fia, ua toe whaaso solo manuia ma ua te atu i tua lona a inga. Ai ua fo i mailumtanga luenga o leo lana porkala me whaalao i loa ma fesoa swani, i le kolisi o malua fau ni ta ia lao le a whao ngaina, e alo e se mai ai pe pui ai i lantou matanga te lautele, e le ono toi tu lai me o nisi vivesi le taunanga. Ma o suia fo i le laasanga o le pui ngā malo le malo i le whale whatari pasi le taunanga, o whaao popo le whai numero o malo le malo e leo ina le ano o whanga, e lantou te mate i tu wina i whanau i o lo o whaia le wha vivesi pe i vao ia a onga, o le anta pu e loa, ma tu inantu le ofisa mo nisi ngā yoinga o le a whaatino iai. Ai mai lawa i le vevesi santula i mai le amatanga o le neiva yaso, e leo iai nisi wa tau fie le teimile nei, o na o le wa wha awau neiso e su e ngā malu le malo e wha o ngā inai. Me po e ata fau i wa wha pipi ina a ngai i le vaenga lea na tula i mai iai ia vevesi, e su e tonu ai i lato na amataina, e meise o wha o ngā lima na wha tino. O whanau a onga o mafo i anga i atu le taulanga le aswana nafi, e mai alo na fasilingi e malu le malo le afio anga e sawai, o na whaatari lo le malu le malo o pasi tonu e malanga i lantou ia, ma tui na sao atu ia i lunga,
ina ia vave o nau ese mai le taulanga e anga I a inga. O le valu mōrianga o lo mōli ai po kati tuu, le na mali wai le malo I masina o tonai, na ia te e na umaya mōrianga I lona urua I tu lai lu mal wha amasinonga le vai aso nei. O mōrianga e au fied fasio tangata wha amoe moina, o le fasio tangata pa iwalea, o mio nia o penga matautia, o mio sa la au malosi e leilai seneina, ato ai manipuru whana, o le umio sa la au malosi, o le whao o lima, ma le whao o manu atu ngā. E le ngata ina te enel te mā limas pumalwalu tu sanga I a po kati tu mōrianga, ai ua tu ina tu fo masana tālo sanga, ina ia te talai o ie tua tāri ai, le aso e su e nailana mata opo. E pei ona si le fieto lua ina ua na maa mausoi fua, e ngā o inga sa whaatino le tamai a po kati tuu. O le malu le maloi a penia mina perite, ma se tasio tama mai le fio ango fasito uta. O le asonga fua le vea so fau ina mai le fionga le wha masina toi wha awa waile mata opo. O le atali ili tua leo leo ili tālo sanga pokati, ili fia te tala ili oie tua. O le fisilingie o le fionga ili minista o ta longa, le fionga lau matia manu Rinko Prasel, ili tuai o na maua tau I tau se leni e whaatu langa lalo mō halo ma whanau o lea tunu e masi I ta alunga whaavao malo, ma au sia pini auro e pei o na whaatu langa ili whainga malo tanu wai. Sau no le fionga le minista, e esel whala pupitonga sao lato whaatu pe ina le whaata tianga sa iei mua o tau I tau se leni mo I lato e whaamanuia ina I pini auro mai ieta longa. Peitai, o le whato awa vai e se mai e tūto o tasi le vaenga o ta longa, ma a vea I mamatanga nuenga, o loo ngā lulue I le teimile nei to e whaatu langa atoa ia vaenga, e awhie ma le whaatu langa o tau I tau se leni. Na whamanino fo I le fionga le minista, e le ngata o se matanga nuenga fau, ai o le fo I e fau lona teimi, o loo tau wa I di e vaenga umaina I ta oto I ta iala, e lima taita ina ai le matanga wenga. I ta iala sa whaata tia mō mua le whainga malo turuai. E lea o fia I lanto e whaamnua ina mai ta alonga sa ili awa noi ni ta alonga po ni ta amlisanga te tele. Se I vanga na lava ta alonga le Pasifika o ta amlisanga a tunu o le taupulenga ma ta alonga le Olimpeka. Niu tau whapeo le mātou ke lalafitua. Ane o le tam whaile tanga lunga nei ia e mitila ia vaenga ia peuna whasi. Le fionga minista o tanga wenga o ta alonga, le fionga lau mati a manu Rinko Prasel. O talafu ia mai Samoa, pa manuia tele le tue le alo atu I fuafuanga whai o le ne yaso, whaso I foia. Masina e wawaaia I lunga o maunga Le tumu oe o naia o mawhawhaunga O le amalanga I nu uese Ae le ngalo oe la upele Le alofa sai o ta lunga ia e te huina Le alofa sai o ta lunga ia e te huina Ana tua le tasi upu o le muangangana O le alofa ua pa asavala I lunga o mata O te mana tua tae vanga E ta ape I le ta whaoata Whaatali lau pasia e tutu I le awala Whaatali lau pasia
si ai tu ile awala lo ulu atau vale ile nei mea le taini muli muli ole a ele ile ea sai tu mai ai lau tu si sa o lau ina muli muli male malingyo ulo I matape wa o wangaleana male malingyo ulo I matape wa o wangaleana so we are fa amava fa atofa le fu ole lo faya ngia ilo tava lo fatu pe ape le fia vai ia oe tau le manong yo semea e ai tino wa vai vai tau le manong yo semea e ai tino wa vai vai ta fea ngai ngana o sia iluma le atua se fua ngā mo se lumana I mo I ta ua o pole vale o sia uloto ne iliua le vai o sina se tasi ua silia o e ai ngalo ai ita se tasi ua silia oe ai ngaloa ita so ia tafa amavai mafa atofa le fu ole alo faya ngia ilo tava fatu bei ape ile fia va ia oe tau le manong yo semea e ai tino wa vai vai tau le manong yo semea e ai tino wa vai vai Fusi ai o e mau le neo langa o la le fuanga le fausia e le faula e mau belle fe ao fani li sao lo tonga o le alufa e o nu sai
Pe au mai o vai ngata mapua bunga o le alofa fa vai le tua ele o le timpe o le o au le fia Fausia ele faula e mal bela feia fani saula tunga ole alufa ole alufa fa mangalo le tasi awa olo tawi e mai le langi ole alufa e fa bale ole ne ulanga e le tuma pe ole tafi vai tafi Fausia ele faula e mal bela feia fani saula tunga ole alufa
tangi o usone ia no po e alofan ele ai so malosi na oe tata itani mai le loto va amangalo ia e toli mai Yesu la tatalo ia tolu timu ile toa pa o le vau ia ola ia tolu timu ile toa pa manu ia felele ia tolu timu ile toa pa o le vau ia ola ia tolu timu ile toa pa manu ia felele ele mafai e umalosi malefetu Mana ya ile mana male mayo itai ise wasili ona fatawa ia efa atupu male alofa maile lotoma so aseto alua male pele mafutanga ya efa alele ya efa epe tavita mayonatana ya tolu timu ile toapa olevao ina ola ya tolu timu ile toapa manu ia felele tolu timu ile toapa olevao ia ola ia tolu timu ile toapa manu ia felele ia tolu timu ile toapa olevao ia ola ia tolu timu ile toafa manu ia felele ia tolu timu ile toafa olevao ia ola ia tolu timu ile toafa manu ia felele
se e mai la ia lunga malalo ua le o le lea isi au ta alo Awale suia so o le musika e suia i o foringa Wainga o le fe e tamasulu i e whaatele la vai tala mali Soya soya wa uma soya tuku yele happy male fia fia se e mai la ia lunga malalo uale ole lea isi auta alo Ale lava o se tui la tanga fa amali le fainga o tala Soya, wa uma soya, tuku yele happy male fia fia, se e mai la ia lunga malalo uale ole lea isi auta alo. Ualangona le mole wasau se pepelo ua fau fau. Mai sa fai ngā luenga e te leio o ile ainga Soya soya, wa uma soya Tuku yele happy male fia fia Se e mai la ia lunga malalo Uale ole lea isi auta alo Sa amai fa alu penga le nu u feo lolo poisi au mutu Sole se mala mala maya wa umi laula unga fa amanu ya Ua fainga ta ona sao atu se tala aile a faina wanga fia fia nga
See a brother, itaya uma olema umalanga, ote fatali ilo, taunu uma idele me uma, and you okay fine, say manu awote fa vai vai. Sobreva mai de música marie, va faya la malie ba aile pasi ne te wa emisi tu ole le challenge ki kama sendi o te fatali lota taunu umai manaya lava fo I o te le mai nga o malo lava fo I chico e mari fo I o fika atene savavali mai e o solo fefe e mawalulunga totino tetele la totoni nga peo tene o valele momolilo a toton le onga malis to fala I pai pai and oka dai nice daya o feroa I say hi. Lola batu I de vili mai si aki mai a upo fea o yai le mau se tonu ta milo I totonu le ai mani si pe pai se pomu fai mari e mai pea la valosa on sa ila I lo loto I le au fiola foi le mativa. Toi fa tala fa duri tātou tinu lei temi o lea uli leu toi ora minuto toi nena tāleo li tu lai lua. Tāli tu lai lua. Ia ira manatu tātou lulu lima tātou fa tau fa. I se tau tua foi mase o unanga si o whongo lo mua mora nia so lulu. Mori fa tai mat fa malo, fa tai mora tātou mawhatanga. Mai lava ili tai on li lai li tu lai fitu le o mai ilona si ui. Ia fa malo lu atu. Aso tu veva malo I puenga ni finangalo li tātou tinu. Se fa le tonu, se tau tua o lea au.
I le tātou tu wha mangalo mai tātou tu e whenua le asa tāo te masaini le tu lai fitu le sunga lau ia tu fue ma le sunga ia tasi. Te toro ina loutou pa ima loutou malu. Ia wār tātou proklami le asa tāo. Mora teimi nei mātou whātou wha sifua. E o I le tau si aina o ana au au na. O mea lele mai le wha awhiti ai le ano o wha. Tau mawhata awale ae mase ai o lona mahota. Ta fefe uale e se male tuku o Solomona. Faya ona ole alimpi Samoa ua e foa I ole mea silisi ili E sili ole foa ile na te talia Na ususunga ale fa afea Neka tatalo mo se manuia Manuia le tau mawha ai Ua lata mai o le malo o le atua E ola e wha awawau ua saunia mo I tāmua Pangale aso ae wala au mai le matai Tua